Benny's adventure team, assemble! Oh, ow! Where did that come from? No one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go! Oh, ow! Where did that come from? Let's go find some treasure! Oh, ow! Where did that come from? Benny's adventure team, assemble! Or not. Yes, we sent the teeth and the femur bone found at the scene to the church's medical office, and were able to conclude that these are, in fact, human remains. In addition, the investigators were able to identify several Mondstadt citizens who appear to have been missing for quite some time. Forensic analysis of the remains allowed us to pinpoint the age and gender of the deceased. Interestingly, one of the missing individuals matches that profile to a T. The medical office couldn't spare the personnel, so Miss Rosaria is here to present the results to the court.
Is it reasonable to assume this technique to be alchemical in nature? Thank you for your testimony. The identity of one of the victims is now confirmed. But what about the defendant's motive? Considering what he wrote in the letter, we can deduce that the defendant needed subjects for an alchemy experiment. Who better than individuals whose disappearance would go unnoticed? In other words, he sacrificed the good people of Mondstadt for his own gain. A truly vile act. In addition, another witness has agreed to testify. Miss Donna, if you would. Not good. Wait, Donna from the flower shop? I'm sorry it took so long for me to come forward. But the night Master Diluc saw Mr. Albedo, I was there too. I was camping with a friend and we decided to stop near Dragonspine. I couldn't really get comfortable that night, so around dawn, I decided to go for a walk. And that's when I saw Master Diluc. I thought it might be nice to, chat. So I headed in his direction and then I saw it. Someone at the bottom of the cliff was getting rid of a body. I was terrified the person might see me. Even after I fled, I couldn't shake that fear. And I started to wish I never had a crush on Master Diluc in the first place. If I hadn't wanted to talk to him, I would never have been in that situation. Well, I didn't want to come forward because I was scared. But Miss Hertha convinced me it was the right thing to do. I'm sorry it took me so long. I see. Just stepping forward was brave enough, Miss Donna. Yes. Thank you. The two witnesses corroborate the same sequence of events. That just leaves the question of how the defendant disposed of the bodies. I believe the answer lies in the alchemical technique mentioned in the letter. The defendant is the most accomplished alchemist in Mondstadt. He has the skill, no question. Wait, does she mean...
Does this map belong to you? Yes. Yes. You do realize that's basically an admission of guilt, don't you? The evidence against you is nearly insurmountable. Since you uncovered that compartment, I might as well expound on the matter. We have witnesses and physical evidence. What could you possibly say in your defense? What I always have. I never killed a single person. You have some nerve. Saying that when the evidence is stacked against you? Miss Hertha, you've presented a meticulous and convincing case. I'll give you that. But I will not admit to something I didn't do. So, what? You're just going to bombard the court with excuses? That's a rather dismissive way to refer to an innocent man speaking in his own defense. Besides, I'm not making excuses. I'm exercising patience. That won't make the charges against you disappear, Mr. Albedo. Perhaps not. But patience comes with its own reward. It's easy for things to remain buried in snow until someone comes along and brushes it away. Traveler, you were the one who uncovered this map, right? Then I'm assuming you visited the third location as well. Then, there must also have been a body.
Astute as ever, traveler. Questions there may be, but allow me to point out there is no evidence to suggest that anyone besides the defendant knew about the third location, and the map was found in his notes. That fact alone makes him the most plausible suspect, unless Mr. Albedo suddenly plans to deny that the map belongs to him. Allow me to respond to the traveler's point. If all I cared about was proving my innocence, I would indeed do as you described, Miss Hertha, and deny any connection to that map. But that is not what I intend to do. The map does belong to me, and I did hide things at those 3 locations. What? There were indeed bodies at each location. And I did kill and bury someone on Dragonspine. Ha! So you admit it. Let the record reflect that the defendant has confessed to his crimes. You're mistaken, Miss Hertha. The story doesn't end there. Some time ago, I encountered an uninvited guest on Dragonspine. Someone who wanted to take advantage of the deserted nature of the region to eliminate me in secret. His desire to kill me led to an altercation where I killed him instead and buried the body on the mountain, the 3rd location marked on the map. Actually, the traveler Amber, Bennett, and I were with Albedo that day. The Adventurers Guild was holding an event on Dragonspine. After it ended, we all left the area. If the person Albedo is referring to is different from the one we encountered on the mountain, then the altercation must have occurred after we left. This only proves that the defendant is guilty on all counts. Those innocent people, their blood is on your hands. No, you're wrong. You deny it? After admitting to murder for the whole court to hear? You've clearly lost your mind. If you would let me finish, Miss Hertha, I could get to the important part. The man who attacked me on Dragonspine was my height, with blonde hair and blue eyes, dressed in clothes nearly identical to mine. So, someone who happens to look exactly like you? It's one thing to look similar, but for the clothes to be the same? What's going on? I don't want to be here anymore. Regardless, the important thing is that you admit to killing someone on Dragonspine. Yes, I killed someone that day. Someone who looked nearly identical to me. But I never said that someone was a person. I see. Then, it appears I need to withdraw my testimony. What? Everyone! I brought her! Wait, you... The person who just came in, isn't that Hertha? Who are you? Why do you wear my face? Hello to you, too. As you can see, this is Hertha, the logistics captain of the Knights of Favonius. I see what's going on here. It's all been leading up to this, hasn't it? Your confession. It was all an elaborate stunt to set me up. You want to undermine my credibility? Fine. It doesn't eliminate the mountain of evidence stacked against you. All I want is justice for the people of Mondstadt. I've been stationed on Dragonspine all these years, because that is where the subject of my research lies. The dragon Durin. Several hundred years ago, the dragon of the East, Dvalin, defeated Durin in battle, and with help from Barbados, sealed his remains on Dragonspine. Durin was created through alchemy, one of the finest specimens of artificial life. As such, death was not a true end for him. His heart still beats and grows more revitalized by the day.
My imposter on Dragonspine was a failed specimen abandoned in Duran's stomach. An unsuccessful iteration of the Homunculus project. Homunculus? Are you trying to insinuate that I'm some kind of homunculus? Because it looks to me like the artificial one is standing right there. Some kind of imposter you dragged in from Dragonspine. So this is what I look like when I fly off the handle. You know, they say imitation is the best form of flattery, but your impersonation has overstayed its welcome. Master Jean, what are you waiting for? We've known each other for so long. You recognize the real me, don't you? That means nothing! By that logic, I could just as easily accuse the albedo in this room of being an imposter! How do we know he isn't the fake one? A cold-blooded killer who replaced the real albedo long ago! Then, how about something only the real Hertha would know? The longest scar on my body. The knights who fought alongside me that day should remember where it is. I remember. Let's hear your answer. I'd like to hear Miles' answer first. Huh? You don't know? Or you don't remember? I heard you've been acting strange these days. Disoriented? Confused? You were closer to me than anyone during that battle. And yet you don't remember a thing. Strange indeed. No, my head. It hurts. The scar is right here. Why the nerves? I can't imagine this comes as a surprise. Unless your informant in the Knights of Favonius failed to mention the scar on Hertha's left arm. Albedo has done a lot of research into beings like you. If you deny it, then show us your arm. No need to panic. You can just add it now. You excel at changing your appearance, don't you? Or, I should say, all spawn of Duran's life force have that ability. A powerful life force, an appearance you can change at will. Yet here you stand, formless one, paralyzed to act. Because you're worried using that power could affect your accomplices. There are others too. Most of the beings under the influence of Duran's life force have gathered here. And yet, their presence is what impedes her from taking action. Once you attempt to transform, all who surround you will be affected by your power. You can't control it, because in this network of living beings, you serve as the core. Show us your arm. Ugh! Have it your way! Whoa! Come on, let's go! Hey! They're shielding the imposter! There are others trying to get in! Must be more people under her control! Time to get moving, everyone. Whoa! She just leaped across the room! After her! It's time. We finally have a chance to talk. But before I explain the events of the past few days, I'd like to make a few things clear. First, I never killed any of my fellow citizens, and I never used human remains as part of an alchemical experiment. Second, the events of the past few days were all part of a plan. Most of the members of our order were in on it. As for the witnesses, Master Diluc picked up on the situation long before today's proceedings.
Indeed. Follow me. What? How are there monsters in the city? They are all monsters from Dragonspine. An attack is imminent, but fear not. We've been preparing for this. We've been monitoring the resurgence of Durin's life force. Its festering nature agitated these monsters. We knew it was only a matter of time before they advanced on Mondstadt. And so, we made preparations for an inevitable battle. I was hoping you two could join me and provide assistance in the battle to come. Of course. Where's our first stop? The top of the city wall. Captain Albedo, honorary knight, and your floating companion. Some of the people around here are acting strange. Be careful. You're mine! Yeah! Yeah! Wings of darkness! Come, sever night from day! Thanks for the help. I don't think we could have managed that on our own. I hope everyone's all right. We really appreciate the help. Hey, Venti! Shoot, someone's coming. Help me! Please! Someone help me! What's with the freakout? It's just us. Ah, perfect. I can drop the act. Sorry, I thought you were regular citizens. It's about time. I think we can proceed as planned. I agree. Although, it's been a while since I dealt with something this big. Oh, it's gonna be pretty exhausting. Don't worry. I'll treat you to a drink for your trouble. Haha! Just what I wanted to hear. So, these two know the other's identity then? Monsters started surging in from Dragonspine during the trial. They soon became agitated, likely in response to the core coming under pressure. Still, I never expected those monsters to have become this advanced. The power of evolution cannot be underestimated, especially considering the fact that Durin absorbed the previous imposter. Wait, so what about the map? And the missing bodies? What the witnesses saw was true. I did hide those bodies. As I monitored the situation on Dragonspine, I noticed that many who ventured there came back different. Some were under the influence of Durin's power, but the less fortunate ones had already been devoured by monsters, who then assumed their appearance to infiltrate the city. Most of those who were replaced had no close relatives, so when their behavior changed, there was no one to notice. The monsters used their disguise to get close to people. I eliminated 2 who attempted to attack. What about the remains Diluc found? Did they belong to one of the victims? Yes. The monsters slowly digested their victims. Sometimes,
They even left behind body parts to aid the transformation. All that remained of the first victim was a few strands of hair, and the second, some teeth and bone. The only bodies Albedo destroyed were the monster's mimic forms. Then he buried whatever remained of the victims to put them to rest. Well, someone had to do it. Besides, I managed to gather some valuable data on the putrefaction of the bodies. After we defeated the doppelganger Whopperflower on Dragonspine, we promised to tell each other a story, remember? I'm glad. Then you remember what I told you about Subject 2? In his pursuit to replace Subject 1, he transformed a Whopperflower into Subject 3. Yes, that would be Subject 2. I confronted him and buried his body on Dragonspine. So, you see, at one point, there was something hidden in that hole you found. But Durin is becoming more revitalized by the day. Under the influence of his power, the monsters dug up Subject 2's body and returned it to Durin's stomach. Durin absorbed the failed creation along with his knowledge and way of thinking. Ever since then, all creatures spawned from his power had the ability to transform their appearance. Humans who venture into Dragonspine for too long are also bound to fall under Durin's influence. But those effects don't show themselves right away, and the extent to which a person has been affected is hard to perceive. You saw it for yourself, didn't you? All the people acting strange? Those are the same people who just tried to break into the Knights of Favonius headquarters. Durin's power remained dormant within them until, finally, it surged to the surface and seized control. That was also our goal. If we could force a situation where the imposter had no choice but to unleash that power, all those under its influence would become violent. And, thus, we would know who was affected. Wait, so what do we do? We can't go around hurting innocent people. That's why I'm here. It would make me look bad if I just lazed around after promising to help. We will use the power of Animo to restrain them for now. That should give the Knights the chance to subdue them without harm. A specialized team will deal with them later. All right. That's the long and short of the situation. It's time to activate that thing, right? Yes. So, if there are little secrets other people shouldn't know, my identity, for example, keep it to yourself, okay? All right, this should do it. Wind currents? Paimon's never seen this many. There should not be currents across the whole city. Everyone, can you hear me? All good. We have enough manpower to provide support. Requesting assistance at the side gate. Heading over now. Whoa! It's long-distance wind communication! How is that even possible? Actually, if you face away from the current and whisper like this, no one can hear you. No wonder you're crouching down there like you have something to hide. You didn't have to broadcast that. Huh? That voice? Venti? Is that you? Oops. Oh, you know, just a wandering bard calling for help. Thank goodness the Traveler, Paimon, and Albedo found me. Got me out of a tough spot. Right. Now that you're okay,
we should check on the status of the other areas. Thanks, friend. May the Animo Archon protect you. I've got things covered here. I don't like being in the middle like this, especially on a bridge. Oh, look who it is. Get back! Phew. That was a close one. I suppose thanks are in order, Master Diluc. I appreciate the help. No need. I didn't intervene to save you. It was for my own convenience. You were in my way. Oh? Well, let me get out of your hair then. I suppose we could work together, but you would just melt my ice anyway. Suit yourself. All right, tell me. When did you notice something was off? The first trial. Ah, because of the fake Hertha? No. Because of you. Me? What did I do? My defense wasn't passionate enough? No. You weren't nervous enough. Tell me then, Master Diluc. When do you think I actually get nervous? I suppose we'll see, won't we? Monsters, incoming. On second thought, best not to think about it. Time for retribution! Dodge this! Oh, so sorry. Burn! Cool it! Don't push your luck. Don't get frostbite. Burning this? Freeze! Oh, so sorry. Time for retribution! Ha! Ha! They're over there! Diluc, Kaya! If you had time to make it out here, I'm guessing the other areas are secure. What? We can't be here because we care? Maintaining control over the main road means maintaining control over the battle as a whole. You made the right choice. So what's the status over here? All under control. Don't worry. My trusty civilian volunteer and I have this area covered. I think you mean the man who held the title of cavalry captain before you. We don't have to bring that up. Well, keep up the good work. We'll go check on the status of the other locations. Good luck. Oh,
And I wanted to thank you for what you said in court. If I'm not mistaken, you were on my side by the end. Believe me, he's had his suspicions since the first trial. I suppose it just didn't feel right to believe that someone who helped me in the past could be a cold-blooded killer. Aw, that's so sweet. Thank you for trusting me, and for choosing to fight alongside us. As for you, Kaya, good work, as always. Of course. Stay safe. Thank you so much, Miss Barbara. Things are still quite chaotic outside. It's best if you all remain inside the cathedral for now. Don't worry, Miss Barbara. I'll try not to put myself in harm's way. I can help with the logistics from the back. Of course. Thank you, Miss Rosaria. They're here! Prepare for battle! On guard, everyone! Incoming monsters at 11 o'clock! Looks like we've got 25 hilly churls, 2 blazing axe mida churls, and a bunch of different slimes. Prepare elemental countermeasures! Roger that. Hey, get him!
units are now in position. Hertha! Oh, jeez, your voice scared me just now. What? Still caught up in the imposter incident? I thought you knew about the plan. Well, after you up and disappeared one day, all Master Jean told me was that you'd be gone for a while on an important mission, and that it'd be better if people thought you were dead. And then, what do you know? Someone who looks exactly like you appears out of nowhere 2 days later. If Master Jean hadn't told me about your mission, I would have fallen for it hook, line, and sinker. Yeah, that's quite a scary thought. I get chills just thinking about it. A monster replacing someone close to you, and you're none the wiser. Don't worry. Once this is over, these monsters won't be a threat to us again. Albedo! Are you okay? The trial wasn't too hard on you, was it? I'm sorry I couldn't be there. I was so worried. Same here. I thought it was all real at one point. I was in complete shock. So, you didn't know, Amber? Then it seems Eula did an excellent job at keeping the situation under wraps. And no need to worry, you two. I'm no worse for wear. That sounds like Eula, all right. She's like an impenetrable wall, that one. You're not getting a secret out of her. Yeah, for sure. She's someone you can really count on. Wait, so how did you decide Hertha should disappear again? After all this fighting, I can't seem to get it straight. It was Kaya's suggestion. He said the plan would work best with someone well-known and reputable, without being too high profile. Naturally, Miss Hertha was the perfect choice. We needed to leave a hole in our organization, so she came up with the idea that she would disappear. Ah, so that explains the rumor that someone had fallen during a mission. Of course, it didn't take long for that to get resolved. No, because the imposter fell right into our trap. It was all part of the plan. First, we spread the rumor that Hertha was missing in action after some kind of incident. The news came from Kaya and Hertha's direct subordinates, which was important because we needed it to be credible. The imposter saw the gap in our ranks and couldn't help but take the bait. It didn't take long for the fake Hertha to appear on the night's patrol route, claiming to have survived her mission. When did that happen? Over 6 months ago. Whoa, so this has been a long time in the making. Yes. And our enemy was more meticulous than we expected. Monsters have been searching for Hertha's body in order to protect the imposter's identity, which is a more advanced way of thinking than Subject 2. So we had to wait long enough to convince the fake Hertha that she had our trust. Furthermore, we needed to give her time to gather evidence against me and convince herself she had enough to strike. But how did the Knight's internal information even reach Durin and his monsters? There's an informant among our ranks. Don't worry. Barbados has already tracked her down. She doesn't have his blessing, so she can't hear what we're talking about right now. Honestly, this whole situation almost gave Paimon a heart attack. All those awful accusations in the first trial, and you couldn't even defend yourself! It was to be expected. I couldn't just reveal the truth. It had to be at the right moment, or it would have given the imposter even more fuel to use against me. She would have demanded to know how I knew about Dragonspine and the monsters in disguise. And if my true identity got out, the public's trust in me would be gone. It was a trap, you see. Argue back and expose my origins, or keep my mouth shut and be seen as a murderer. Credit where credit is due. It was well thought out. Yeah, thank goodness we were able to back her into a corner. Indeed. And I have you to thank for that, Traveler. You probably don't know it, but you've been a part of the plan since the beginning. And for that, you have my sincere apologies. I know I kept you in the dark, but I had a reason.
This might not sound intuitive, but I did it to make the plan even stronger. From the beginning, I knew I had to leave the letters in my office for a fair and independent reader to discover. Someone willing to seek the truth. Naturally, I thought of you. I knew you would return for Windbloom. I knew you would agree to attend the trial. And I knew your sense of responsibility and justice as an honorary knight would compel you to start your own investigation. The fake Hertha, Subject 2, has met you on Dragonspine before. If she thought even you had lost faith in me, her confidence might get the best of her. The perfect time for us to strike. Aw, that means a lot. Wait, was that you just now? Let's go to the side gate to check it out. Oh, cutie, it's you. Here to take some weight off our shoulders? Super Call. It's you. Good work, everyone. We're here to help. Come into being! This! Come a little closer. Burst forth! Witness my great undertaking! Come into being! Whew. It's been a while since I unleashed my lightning during Windbloom. It happened a lot before? Unleashing lightning on people? No. Once in a while, maybe. It sure feels good to let loose, though. My old professor even wrote to me about that a few days ago. Of course, I made sure to emphasize that I always treat others with kindness. It's only natural for a student to inherit their teacher's ways, after all. And mine was a gentle old man from the Spontamod school. So you see, this time I only used gentle methods of electrocution. So gentle, even Jean would have no reason to intervene. Huh. Gentle electrocution. You seem to be in good spirits, Miss Lisa. Well, it's good to move about every once in a while.
It's all my fault. I knew Klee was fast, but disappearing like this? I only lost sight of her for 1 second. How am I going to explain this to Albedo? Explain what? Albedo, Traveler, Paimon, what brings you here? We're providing mobile support across the region. Was there something you needed to explain? You can tell me anything. I hope you know that. Yeah, plus we kinda already heard what you said, so... Klee, she disappeared right under my nose. I'm sorry. I'm doing all I can to find her. I see. Please don't beat yourself up. Klee is... Wait! Something's coming this way, and it doesn't look pretty! Alright, fighting first, conversation later. She was right next to me, and the next thing I knew, she ran off somewhere. I swear I only lost sight of her for a second. Klee is known for her speed. Don't worry. She's not in her own right. She could protect herself. Oh, there you are! Klee's here to help! See? Kids are fast on their feet. Jumpy, jumpy, slow! Those bombs. I see what you mean. She is not to be underestimated. Klee's got this one! Great work, Klee. I'll be counting on you to protect Eula next time, too. Albedo, you can't be serious. No problem. Just leave it to Klee. Are you going on patrol, Mr. Albedo? Klee heard you went camping for a few days, and these monsters followed you back home. Camping. Ah, right. The truth isn't suitable for little ears. That's right. So I need to report back to Master Jean to settle my expenses. If you have some time, I'm sure Eula would be grateful if you escorted her back to headquarters as well. Of course. I place myself in your capable hands, Spark Knight. It would be an honor. Klee will do her best. We're back! Everyone all right? Amber? Yup, right as rain. We're back! Klee kept Miss Eula safe the whole way. That's amazing, Klee. Eula was lucky to have you. Reporting back, Master Jean. Mission complete. Your leadership is what made it possible, Master Jean. It's been a busy few days. You should take a well-deserved break. My work isn't finished, I'm afraid. I have a few loose ends to tie up. We can talk about it back at headquarters. The Traveler and Paimon should be there too. Want to come with us, Klee? We can drink some tea and eat some freshly baked moon pies. Yes! Yes!
everyone. Oh, well, wait. Does that mean you saw me running for my life? Just kidding. But you're right. It was tough out there. I almost lost my hat to the wind several times. Any notable information on the wind? Of course. I was out on the city wall for quite some time. I heard all sorts of things. As for something notable, well, I picked up on anxious voices and a child's anger. Durin has been isolated for centuries, but absorbing Subject 2's emotions allowed him to understand certain truths about this world and his existence, including the fact that he is no longer Mother's only child, or her most perfect creation. It's obvious he found that fact difficult to accept. The emotions he felt in response were quite genuine, and, dare I say, human. If I eliminate the perfect creation, I will be the only child Mother needs. This mindset arose out of Durin's instinct to compete and survive, and came to dominate all those around him. Of course, the absorption of Subject 2's knowledge allowed him to take a more intelligent approach, accusing me of murder. In the end, however, Durin still lacks sufficient social intelligence. The fact that his army even got this far is a miracle. Oh, no wonder Venti sensed a child's anger through the wind. That same feeling. It's close! Oh, nothing much to report, actually. Good. No problems. There were a lot of changes during the operation, but I imagine you missed those as well. Because you're under Durin's influence, and you have been since your trip to Dragonspine over 6 months ago. Don't move. Let's continue this discussion back at headquarters. Don't be scared. I'll figure out a way to free you from his power soon. I can, as long as the rest of the operation goes well. Wait, the operation isn't over. What do we do now? What happens next is more of a personal project. I've consulted Venti about the possibility of calling a tripartite conference. I still remember when he approached me about asking the lovely ladies of the Hexen Circle for a small favor. The chumminess caught me off guard. If I hadn't known any different, I'd have thought he was talking about his older sisters or something. Older sisters? Is Varka really young or something? I wouldn't exactly call him young, but he's not old either. He's the type to crack a joke at every opportunity, so whatever age that is.
Yes, and now I have a request of my own. So I need the conference to convene once again. Venti, if you would. Of course! Traveler, pass me the Dodo communication device. Huh? You're gonna use that thing to call them? Just watch and learn. Okay, I think this should do it. What's that ringing? Is it the wind or something? Hold on, that's not the right voice. Wait. Barbados? Varka? Oops, wrong contact. Sorry, Varka, you're probably busy right now. Well, considering I'm surrounded on both sides with a group on my tail looking to turn me into mincemeat, yeah, I'd say so. Yes. Well, have fun with that. We can talk some other time. All right, pass along my regards. Oh, and I still owe you for those drinks, don't I? Just take it from my stash. I keep it in... Hey! He was just about to tell us where to find his secret stash! Hello? Who is this? Greetings, Miss Alice. It's Venti. Venti? Nope, it doesn't ring a bell. You're really gonna tease me like this? Fine. It's Barbados. Apologies, just a bit of fun. What can I do for you, dear Barbados? You still remember the tripartite conference, right? I'm calling on behalf of a friend. He's asking for a meeting. Oh? And which brave soul is it this time? It's me, Aunt Alice. Albedo, captain of the Knights of Favonius investigation team, requests a formal meeting with the Hexen Circle. And what is your wish, dear Albedo? I want to accomplish something unprecedented. How unprecedented? Something even your mother Rhine-daughter never accomplished? In terms of technique, no. But in terms of location and materials, yes. Okay, that makes no sense. You've piqued my interest. I'll be right there. Hello again, everyone. Hello, Aunt Alice. I see you've turned yourself into a giant Dodoko. Darling, isn't it? It even has its own hat. Wow, the attention to detail. Pleasure to see you all again. It's been a while. On behalf of the Hexen Circle, I hereby grant Albedo's request. I'm guessing you still need to prepare? Take your time. Just come find me at the long table when you're ready. Aw, that's nice of you. I suppose it's just my nature, darling. Thank you, Aunt Alice. Before we set out, there's someone you need to meet. Head to my office. He's waiting for you there.
Have you ever wondered why Albedo always keeps his office closed? Paimon bets there's a secret snack stash hidden around here somewhere. Ah! Hey! Not so loud! Mini Durin? What are you doing here? Well, actually, I've kind of been helping you guys in secret this whole time. I tried tapping Paimon on the shoulder during the battle, but you floated away too fast. Yeah, I've been in Mondstadt for a few days now, but I've kept myself out of sight. I thought people might be scared of me. Oh, don't worry. We aren't scared of you. Thanks. So, what brings you here? Oh, is it Windbloom? There are a ton of fun games this time of year. I did sneak off to the festival for a bit. Even though I couldn't play the games because of all the people, I still had a lot of fun. But that's not why I'm here. Albedo and I made a promise to accomplish something great together. What do you mean? I'm gonna replace the Durin on Dragonspine. I'm gonna be the one who is revived and brought into this world. Wait, didn't that already happen? You left the storybook world, and now you're here. Sorry. I should be more specific. Albedo said he can use alchemy to turn me into a human. What? Yeah, he's been working on it for a long time. And that's what you want, Mini Durin? To become human? I don't know if want is the right word. I don't even know if there's a right answer in a situation like this. But I do know this. I have just as much of a right to this name. I don't want to lose to the other Durin. I know. Albedo talked to me about that. He said the Durin on Dragonspine is a lot more aggressive and primitive. Almost like a beast. But Mom created me in a storybook. The pure parts of me can balance out the evil parts of him. If I'm honest, I don't know what that will look like. If I can still be me once I become one with that part of him. Maybe. Without a complete soul, there was never really a me to begin with. Albedo said these kinds of questions are normal. We're all just trying to figure out who we are. But I'm not afraid of change. I want my life to have meaning. And suppressing an evil dragon, becoming human, both sound pretty meaningful to me. So don't worry. No one is forcing me to make this choice. Well, turning you into a human sounds like a huge project. Yeah, I'm really grateful to him. We're kind of in the same boat, you know? Albedo told me he's the Kryda Prince, a synthetic human. And if this works, I'll be one too. We will be the only two of our kind in the whole world. Alchemical creations allowed to live in human form. If all living things are grouped together by species, and there's only one other person like me in this world, I guess that makes us family. Definitely. You've just gotta trust one another. Actually, while we're on the subject, does your friend Hakai know about this? Yeah, I told him I was coming here to fulfill this, duty. He didn't try to stop me. Just told me to get a move on then. He didn't say it outright, but I think he supports my decision. Maybe he even thinks it's a good idea to go through with this. I'm a little scared, of course, but excited too. Anyway, I'm really glad I got to talk to you at a time like this. I feel a lot better now. So, thanks.
Welcome, one and all. Please sit wherever you like. So, no unspoken rules to be aware of? I don't want to unwittingly park myself down on some important lady's chair. I highly doubt anyone's going to mind where you sit, Lord Barbados. But thank you for being so considerate. Jean didn't fancy tagging along? A lot happened in the city today. If she left, there really would be no one around to lead the Knights of Favonius. All right, never mind. I was just hoping to treat her to some tea. Oh. So, tell me, Albedo, what is this outrageous and audacious plan of yours that I've been hearing murmurings about? I'll get right to the point. I intend to kill the evil Durin in Dragonspine. Oh? And I'd also like to request some alchemical reagents from the Hexen Circle. Which ones? I'm all ears. First would be the flesh of that immortal monster from the Mare Javari. Interesting. What else? The other is a portion of the embryo left by my mother, Rhindaughter. Ah, the raw material from which she created her monsters in the past. There's not much of it left. Dragon blood, monster flesh, and embryo. Sounds to me like a formula for creating life? Correct. Durin's heart has continued to beat ever since the day he died. That means it's just a matter of time before he eventually returns. It could be centuries away, or millennia, but the day will come. I've spent years investigating in Dragonspine, so I'm well aware of the danger he poses. He has already posed a considerable threat to Mondstadt at less than half of his original strength. There's no telling how dire the consequences could be if he ever regained his full life force. Hence, if we want to be free of the dangers posed by his blood and limitless vitality, we must find a way to eliminate Durin entirely. Unfortunately, Durin is a special entity. Even after death, he could reawaken at any moment. So, the solution is to kill him, and then resurrect him in a different form. Upon resurrection, he will no longer be the creature he once was. In fact, he will no longer be a monster at all, because I intend to transform him into a human-like being. During the summer, Klee and I visited a fairy tale world called Simulanka. It was created by mages from the Hexen Circle, so I'm sure you know of it. Of course! It was even the home of one of M's children the other Oh, I see. It was during that journey that I learned, with certainty, that Durin would return to life one day. That experience inspired me. I met the pure soul M had created, and I knew if I wanted to change Durin's fate, he could be the key. To that end, I devised an alchemical model for the transmutation. The soul will come from the fairy tale dragon of Simulanka, the blood from the original dragon's heart, and the monster remnants from the Mare Javari and the embryo mother left behind will form the flesh. The corrosive nature of the dragon venom and the heightened vitality of the monster remnants will offset each other, keeping the constructed body in perfect balance. A powerful side effect can be triggered when festering forces and life energy collide. In an alchemical setting, the results are sure to be nothing short of astounding. The glint in your eye when you talk about these ideas. You really are your mother's child. Do you see that as a bad thing, Aunt Alice? Of course not. To me, you're both extraordinary individuals. I find you fascinating. In any case, now I see why you asked Venti for help. The raw materials you seek are extremely valuable. The misuse of even the tiniest amount could cause unimaginable chaos. That said, we're happy to give you what you need. But there is one condition. You need to prove you can wield them, and so you must pass the Hexen Circle's trial. I understand.
I figured something like this might happen. That's why I asked the Traveler to come along. I can think of no better partner for such an endeavor. So you know our tricks, huh? Aunt Alice has always loved the spectacle. Any chance to witness friends come together to support one another. Well, success means little if you have no one to celebrate it with, no? Although, I'm afraid dear Paimon will have to sit this one out. What? Why? The Hexen Circle trials are no walk in the park, my dear. Besides, I already decided on the structure. There's only room for 2 participants, I'm afraid. No more, no less. You understand, don't you, Paimon? Oh, don't be too angry with your dear aunt. Okay. You can turn off the charm. Paimon will stay behind. Thank you for being so understanding. Then, whenever you two are ready, interact with the chessboard on the table. It will guide you through the trial. Then let me make a formal request. Will you go through this trial with me? Are you ready, Traveler? Then, my dear children, get ready for a taste of the Dodo King's magic. It's certainly in keeping with Hexen Circle modalities. Whoa, you're so tiny now! Take extra care of yourselves, okay? What is it? Don't worry. He'll be back with her again in no time. You sound pretty confident, Albedo. Aunt Alice, I didn't realize you'd be personally conducting the trial. Well, since your mother has to recuse herself, who better than I to put your abilities to the test? I have prepared quite a riveting new performance just for you two. See? Defeat them in battle. Prove to me that you have what it takes to achieve your goal. Swashbuckle your way to victory like gallant fairy tale heroes. Burst forth! Brace yourself! This is gonna hurt! Witness my great undertaking! Odds revealed by... I'm flying! You can't get me up here. Witness my great undertaking! Here! Here! Worthless! Feel this ancient power! By royal decree, let's light it up! Tidal wave! Moment of birth! Midnight Phantasmagoria! Teamwork is dream! Moment of birth! Let's light it up! You're mine! One person is far too slow. Ramming
Feel this ancient power. Let's light it up! Feel this ancient power. Burst forth. Yes, this is more like it. Feel this ancient power. Shut it! Amateur mistake. Witness my great undertaking. Everybody stand back! King and Queen should present a united front. Useless. Let's have a Shouldn't let ball. your guard down. Moment of birth. Tidal wave. By royal decree. Moment of birth. Ugh, it had to be this form? A toy really doesn't suit me. Well done, but this isn't over. I will now preside over the second trial. Stare straight ahead, and you will see things as they appear. But change your perspective, and you will see them as they are. The trial awaits. Only by turning the world on its head can we see its true colors. So it begs the question, what do you see on the other side of this chessboard? Pawns earned true freedom the moment they gained legs with which to run. So, in the spirit of Rhine-daughter, I prepared some surprise. No need to thank me, of course. Just a small gesture of kindness from me, Barbara. You honor us by presiding over this trial, Barbie. Oh, Albedo, you're always so charming and delightful. Like my own street. She can be so full of herself. Live! Feel this ancient power. Come into being. Drat! Moment of birth. Burst forth. Witness my great undertaking. Oz, reveal thyself. I'm going in. Why do they never miss? Feel this ancient power. And now, a towering return to form! Midnight Phantasmagoria. Let's light it up! Witness
great undertaking! The tidal chorus sings for Bring it you. on. Quite impressed. Live! Feel this ancient power. Everybody stand back! By royal decree! Feel this ancient power. Here! Here! Coming to me! The curtain call has arrived! Witness my great undertaking! Yes, very well done. Oh, they've grown up so fast. I'm so proud. Really? Well then, I'll leave you to debrief the others about today's events. Huh? You're leaving already? You did marvelously today. I'm thrilled for both of you. And should you feel the need to gloat profusely to that student of mine so she knows to up her game, be my guest. Lovely tea party. But that'll do me for now. Until next time, my dearies. You're just going to up and leave? Barbie? You'll have to forgive Barbalov. She's always on the move. And she never says where she's going either. I think she enjoys the mystique. But if I had to guess, she's probably going for a walk. She's a very health-conscious individual. Barbie was satisfied with your victory. And so am I. Congratulations to you both. You can come back now. Oh, whoops. I need to turn you back to normal first, don't I? You're finally back! Great job! You made it all look so easy! Nice to have you back safe and sound. Now time to relax and switch off. You've earned it. Thank you. Once you've rested up, let me know when you're free, and we'll head to Dragonspine. To deal with the Dragon of Dragonspine, right? Indeed. The sooner we deal with Durin, the better. Yep, this place is as freezing as ever. Paimon's hands are turning to ice. Want to climb into my hood? You sure? Is it warm in there? It should take the edge off, and it might improve your mood. But I recommend finding a heat source for a more potent effect. We've arrived. Sorry, Paimon. I have to get to work now. Still beating away after all this time. Leave it to me. You two, stay on guard. May Paimon ask a question?
You may. Who is Durin to you? Do you think of him as one of your kind? And is he a dragon, person, animal, or monster? From an alchemical perspective, we're both artificial creations. But biologically speaking, we have no relation whatsoever. So, to say we are kin would be categorically incorrect. Sounds like you prefer humans to dragons, then. It's not so much a matter of preference. Rather, as things stand, I would say I belong to the class of human, albeit a unique category thereof. But then again, most forms of life in this world possess some unique traits. I am perhaps the most unique among humans, in that I'm the only one of my kind. But soon, there will be another just like me, assuming this alchemical project proves successful. I believe miHoYo already told you of his intent to replace the Durin of Dragonspine. After my conversation with him, he also expressed a strong interest in becoming human. It's a fascinating prospect, not to mention an extremely challenging one. But I understand why he came to that decision. Well, understood in the broadest sense, this project deals with both the past and future, and stands to profoundly impact many lives. That, primarily, is what makes it worthwhile. Helping miHoYo become who he wants to be is a secondary consideration, though still a meaningful one. By contrast, my personal motivations are nothing so grand and meaningful. I'm just pursuing something I believe in. In my view, to cultivate life which the world cannot generate endogenously is to cultivate the world itself. Whatever aids life in attaining a greater level of perfection improves the world by doing so. It is not a question of whether this ought to be done or not, merely whether I wish to. The alchemical enterprise is concerned with deciphering and comprehending all forms of knowledge. That is the path I walk. Of course, that's not to say that this is just a science experiment to me. Anything that affects Mondstadt, I approach first and foremost as a member of the Knights of Favonius. Does that answer your question satisfactorily? Finished. Looks like a golden energy has encased the dragon's heart. The whole heart would be too big. I don't need that much. Instead, I've just removed the core. The rest will soon lose its vitality completely. This time, Durin's body should finally die for good. Wait, but in that case, what's gonna happen to the fake Hertha? And what about the people who fell under Durin's influence? The Knights will keep an eye on them. But as far as I'm concerned, eliminating Durin's influence on the citizenry and creating a new Durin through alchemy are one and the same thing. Armed with this heart, I'll be able to complete the alchemical array and deal with all these issues in one go.
The damned will sooner die again than lay a hand on me. Reduced to just standing around. How absurd. Those memories. So dark. The damned will sooner die again than lay a hand on me. Let's call it a day here. Thank you for accompanying me. Pleasure! We sure learned a lot. Mondstadt's a lively place during the Windbloom Festival. You should take a look around and pick out some nice souvenirs for yourselves. Oh yeah, the festival! Wonder who the Windbloom Star is gonna be this time. Well, we've been too busy dealing with this situation the entire time. Who else would be free to work during the Windbloom Festival? I'm sure we'll find out on the day off. I created another universe and founded paradise. Ad Astra Abyssosk. Thank you for completing today's commissions.
Free trial? What's the point? I pretty much treat life like it's a game. No Kukasaur is ever going to approve of that, no matter how many times I try. Muskar, I can assure you, Kukasaurs wouldn't judge you for something like that. Well, they must be judging me for something. Maybe I lack fighting spirit, or just don't have the talent. Not everyone's a natural like you. Don't waste your time on me. You'll have better luck with the ones who still have their heads in the clouds. In the meantime, I think I'm gonna treat myself to a few more games of Eyes on the Feathered Prize. Yeesh, there's wingless, then there's being a total lost cause. You used to be a fierce warrior, actually. But fighting spirit alone won't win you the Kukasaur's approval. Are all Kukasaurs so strict? The ones in floating target balloons and Eyes on the Feather Prize seem pretty chilled out. It's one thing to hang out and have fun, but quite another to take to the skies with a human life on your back. Giving a ride to someone who's unqualified endangers not only the rider, but also the Kukasaur themselves. If the rider makes a mistake, they both suffer the consequences. So we have a mutual understanding with the Kukasaurs. If someone isn't up to standard, we have to reject them. Even if it means breaking their hearts. Reduced to just standing around. How absurd. Are you sure you don't want to reconsider, Pashika? I appreciate it, boss. But honestly, I'm pretty happy with my life nowadays. Pashika, they're redoing the flying trials. Huh? Mutoda? Ah, did Alpa send you? I was just telling Pashika the news, actually. The way things are with the tribe these days? I mean, you don't need me to tell you. This here is no future for a seasoned warrior like you. Ah, come on, boss. Do you have any idea how long it's been? I've been wingless for years now. I'm not cut out for that anymore. Of course, I'll do my part if we ever need to defend the tribe. But there's really no point in me trying out for the flying squad now. I've already made my peace with it. Not everyone has what it takes to return to the sky after going wingless. Elder Alpa's perseverance is something else. And it's okay if I'm not destined for greatness. I might not have the Kukasaur's approval, but with my hot air balloons, I can still reach the skies. Handling these balloons every day, seeing how the customers react, the looks on their faces, that's enough for me. Finding something you love doing can be just as hard as passing the flying trial. It's worth holding on to. Fair enough. It's your choice. I won't force you. Oh, by the way, you should try taking a balloon ride if you've got the time. Once you've been up there for yourself, you'll see why I love it so much. No problem. If you ever want to give it a try, you know where to find me. Those memories.
dark. Hey, Junan. Gazing out at Ochkanatlan again, huh? Chaska? What are you doing here? Is something up? The flying squad is hosting retrials again soon. Wanna give it another try? Maybe you're forgetting the definition of wingless. I've failed so many times already that I've decided to call it quits for good. I'm done. Elder Alpa always goes out of her way to come and tell me when a new trial is coming up, and it's nice of her to think of me. But nothing's gonna change. I'm not going to suddenly pass just because they're holding another trial. They're making some big changes to the arena this time, so the flying experience should be smoother than before. Koyer's gonna try again. No, forget it. If I was genuinely good enough to make the squad, the location shouldn't affect my chances. A true rider can fly confidently whatever the conditions, like you and Elder Alpa. Junan! They're redoing the... Huh? Chaska and the Traveler. You're already here. I guess they told you already then. Come on, let's go train together. I'm gonna sit this one out. What? Why? But you've always looked up to Elder Alpa. She went wingless after her injury and spent years drifting, but even she came back and made it in the end. If she can do it, why can't you? I mean, I don't have that kind of perseverance. And besides, the last thing I want to do is fail in front of her yet again. Oh, come on. You know you don't need to worry about that. All right, well, how about we just treat this as you being my mentor? Then will you train with me? I mean... Enough umming and ahhing. Let's just get up in the air and figure it out as we go. Wait! Hold on, slow down. I can't keep up. Well, that's one way to do it. They've been best friends since they were kids. If anyone knows how to get Junan out of a rut, it's Koyer. You helped Koyer deal with her internal conflict, and now she's done the same for someone else. You know, people often talk about how one conflict leads to another and so on. But sometimes in life, things spiral in a good direction instead. It's been a few days since the battle. Hopefully the tribes are getting back to normal. The Flower Feather clan was hit the hardest, right? That's Chaska's tribe. Maybe we should check how everyone's doing.
We might be able to help them out. We've notified all the wingless on the list now, right? Where to next? The trial arena. It's not far from the tribe. Wait, isn't that Yansan? Wonder what she's doing here. I brought all the stuff over, Coach. What's next? Just take it easy before the real work begins. You two are in charge of repairing the houses to the north. The rest of you should go west. The road practically crumbled beneath my feet on my way here. The whole thing will need to be reinforced. All right, I'll start by moving the boxes over. I'll help you. These things can get pretty heavy. Nah, I got this. These muscles aren't just for show, you know. You see that? Perfectly defined. I can lift this stuff up with one hand. Fine, as long as you don't wind up too sore to move tomorrow. I don't want to hear any complaints from you. Just prepare to be amazed. My back. Well, what doesn't kill you makes you stronger. Take him to get some rest and apply some meds. And you, take it easy for the next few days, all right? I don't want this getting worse, and don't push yourself. You can help out once you're better. I knew I should have trained harder. Working out is different from real work. You gotta ease into it. Anyone not have an assignment? Chief Mutoda needs our help. Yansan! Traveler! Paimon, what are you doing here? We were just about to ask you the same thing. We didn't expect to run into you in these parts. Well, my tribe's in pretty good shape, all things considered. We're already done with all the repairs. I heard the Flower Feather clan was hit a lot worse, though, so I decided to come help. On the way, I ran into a caravan of merchants from my tribe and brought them along. These are my students.
Oh, I didn't tell you before? I'm a professional trainer. I design workout plans, meal plans, all that good stuff. If you're interested in a particular sport, I'm happy to whip you into shape. Anyway, that's enough idle talk for now. A little while earlier, the chief asked me to bring a few people to help with something. Are you two free? As you can see, due to unforeseen circumstances, I'm short a few people. Of course! We're also here to help. Let's go see the chief! Perfect. Then follow me. Those memories. So dark. We made it, Chief. Eon-san, Traveler Paimon. I'm so glad you're here. Let's just get straight to the point. Are the people behind you warriors from your tribe? Did something bad happen to them? Cold. So cold. Duarte, are you there? I'm drowning, and there's something in the water! He's on the ground, but it almost looks like he's trying to swim. The abyss. The abyss is coming. There are eyes in my hands, and hands in my stomach. And my stomach is full of teeth. It ate all of you. It's coming for me, too. But we haven't been eaten. We're right here. Monstrous beasts! How did you get in here? As you can see, their mental state is quite poor. They went missing after the battle. We found them in the wilderness in the days that followed, but the damage had already been done. We found them unconscious in areas corrupted by abyssal tumors, lying next to their deceased comrades. My only guess is that something terrible must have happened during the battle. According to the chief of the Masters of the Nightwind, sudden exposure to a large amount of abyssal power can have mental as well as physical repercussions. We've never seen the effects this heightened before, but maybe Gasoithoth was just too powerful. Gasoithoth? What's that? It's the abyssal monster that appeared in the sky not too long ago. After consulting our ancient legends, we decided to call it Gasoithoth, Reaper of the Abyss. Oh, that giant black ball? Didn't we force it to retreat, though? True. It poses no threat to us now, but whatever wound it inflicted on these warriors still endures. We scoured all sorts of records for a solution, but nothing came of it.
There was some mention of a treatment from several hundred years ago, but that knowledge is long gone. Right! You can purify abyssal power! Might as well give it a try! It didn't work? That must mean purifying the abyssal power within them still isn't enough. In any case, thank you for trying. So, what can we do now? Don't tell me my friend is just gonna be like this forever? Come back to me, Gogeta! Please, don't leave me like this! We beat Gasoithoth! They survived the battle! Are we really just gonna sit back and watch them lose their minds? Of course not. What is it, Aeon-san? We'll take it case by case. First of all, we shouldn't keep them cooped up in here. The environment isn't doing them any good. Let them go where they feel comfortable, and the Traveler, Paimon, and I will talk to them. But, Are you sure about this? I know you're worried, but we don't have any other solution, right? Maybe it works, maybe it doesn't. But we won't know until we try. Well, don't just stand there. Let them go. Send someone to follow them, but don't stick too close. We just need to keep tabs on them. All right, it's up to us now. Let's talk to them one by one. This is a bad situation, but I know the warriors will find a way to pull through. After all, we've overcome so many challenges already. What's one more? The Wimbloom Festival is about to begin! Let's go check it out! Let's see. One of those guys was talking about being cold. Do you still remember him? It's not often that you see someone almost drown on dry land. Let's go talk to him. Found him. Hello? Can you hear me? So dark. So cold. I want to go home. Okay, just wait a little longer and we'll take you home. The caravan from my tribe should have brought some firewood. I think starting a bonfire might help. Huh? When it's dark, damp, and cold, what's better than a fire? Maybe the light and warmth will help change what he sees. Wait here while I grab some firewood. Light. Underwater. Where is it coming from? It's working! Is someone there? Please save me. No, wait. You have to leave this place. The water's too deep. You won't make it. It's okay. We brought some friends from the people of the springs. They're great swimmers. We're here to save you. No. Please. Just leave me. Duarte. Oh no, it's not working anymore! Looks like the bonfire wasn't enough. That was the second time he mentioned the name Duarte. Maybe we can start there. Let's ask around and see what we can learn. My friend. Is he any better? We're working on it.
But I wanted to ask, does the name Duarte ring any bells for you? Duarte? Oh yeah, I remember. Duarte was the name of Otoko's Surian companion. Otoko almost drowned as a child, and Duarte was the one who saved him. He dove deep into the water and used all his strength to carry Otoko back to the surface. It was pretty touch and go, but both of them made it in the end. That means we just need to bring Duarte here and... Well, you see, Duarte died 4 years ago during an Abyss invasion. He was helping evacuate injured warriors from the front lines, but fell to an ambush. Wait, what do you mean? You're right. Duarte didn't have many distinguishing features. I don't think he ever stood out next to the others. Based on the look on your face, I'm guessing you already have a plan. All right, let's get to work. Oh, and thank you for the information. We'll do whatever we can to help your friend. No problem. Thank you for looking out for him. We're back! How are you feeling? Duarte? How did you get here? Are you here to save me? It's working! Shh! What now? Wait, not so hard. That hurt. Duarte, you have to get out of here. There's something in the water. You sense it, don't you? This place is dangerous. Still. Hearing you make that noise reminds me of our first few battles together. You were such a little thing back then. And I also had no idea what I was doing.
You're gonna carry me out of here just like last time. Over a decade later, and you're still trying to save me. I can't believe you made it this deep underwater, but I'm so glad you found me. Once we're out of here, let's split a huge portion of blazed meat stew, just like old times. I owe you for this. We're almost at the surface. People tried to tell me you were dead, you know. As if I'd let that happen. I promised to protect you. There's no way. No way. No. Wait. I failed. Oh no, he's getting suspicious. Duarte? Wait, you're not Duarte. How did I get here? Who are you people? Toko! Is Kaylee? What's going on? All I remember is the battle against the Abyss, and then I was drowning. And a Saurian that looked like Duarte saved me. How did I get here? You went through all that for me? While all I did was cause trouble for everyone? I'm so sorry. None of this is your fault. Maybe it's not my place to say this, but go easy on yourself. You deserve to move past what happened here, and what happened to Duarte. Thank you. I appreciate that. Go on, get some rest. Is Kaylee, we'll leave him to you. Seems like the key to getting through to them is whatever they cherish the most. Kind of like their last spark of hope. Now we know how to help the others. Let's take heart. It's coming for me. It's gonna eat me. It's okay. There's nothing to fear. Gasoythoth has lost. Nothing can hurt you anymore. It's no use. It'll just come back. Nothing can stop it. Nothing can stop the abyss. It will devour everyone. One day, we'll all be reunited in the pit of its stomach. Maybe it's just Paimon, but she seems to be in even worse shape than Atoko. She can talk to us, but nothing she says makes any sense. She also seems really afraid. Afraid? Is right. I wonder what triggered it. The battle against the Abyss? Or maybe like Atoko, it's some deep-rooted fear, and the Abyss just made it worse. Alright, just like before, let's go see what we can learn about her past. Ion-san, I heard you cured Atoko? I'm so relieved. Is there anything I can do to help? If you need extra hands, I can... Shifutota! Perfect timing. I was just looking for you. I wanted to ask you some questions. I think you're onto something. The mental distress does seem to be connected to pre-existing fears and anxieties. Kochida doesn't like it when people talk about her past. But the situation is urgent. So, I guess I'll be the bad guy. Ion-san, do you believe there are people in this world destined for battle? Yes, I get that feeling sometimes when I'm instructing a particularly gifted student. It's something like, wow, you were born to play this sport. Then, what about people destined to be unfit for battle? Huh?
What do you mean? When Conchita was little, her parents died fighting the Abyss. She was only 11 or 12 at the time, and her brother, even younger still. The two saw their parents collapse in a pool of blood as flames roared and spread all around them. Conchita trained hard to become a warrior, but still found fighting Abyss monsters too difficult to handle. She and her brother were left with severe trauma after the incident. Pain and fear that they could not get over no matter what. But isn't Conchita one of the warriors who fought the Abyss? Didn't you find her unconscious out on the field? Yes, we did. You see, something changed within her several years ago when the Abyss attacked our tribe and broke into her home. By the time the guards rushed to the scene, they found her standing there, weapon outstretched, hands trembling. Her brother huddling behind her for safety, and the Abyss monster dead at her feet. She didn't even look at it, and just kept repeating the same thing over and over. You're the only family I have left. I won't let anything happen to you. She became a completely different person after that. She earned a reputation as a very capable warrior, and fought countless battles against the Abyss. We all thought she overcame the trauma, and we were so happy for her. But now it seems like even if she buried it deep within herself, the fear still never left her. Maybe fighting the Abyss was her way of making sure she wouldn't lose anyone else. Maybe the thought of experiencing that pain again scared her more than the Abyss. On the outside, her choice to fight made her seem strong, but she never forgot the trauma of that night. The Abyss just brought it back to the surface. How can we help her? This one is tricky. If we can find the right opportunity, then... Quali? Quali, what are you doing with that weapon? Show me the monster that hurt you! I'll make it pay! I'm going to protect you this time! Calm down, Quali. That monster is already... I can do it! I don't care what it takes! I just want her to get better. She's the only family I have left. Family? Oh, hold on, Chief Mutoda. Looks like Conchita's responding to his words. If Quali goes to battle, the Abyss will devour him. I can't let that happen. I have to do something. But it's useless. No one can beat the Abyss. It's a death sentence. Just like what happened to Mom and Dad. But I'm no warrior. I'm just a coward. Still, I have to protect Quali. What should I do? Conchita. Fight it. One more time? Good idea, Traveler. Her fear of the Abyss runs deep, but she still has the will to fight. She just needs to defeat an Abyss monster by herself, and we can prove to her that the Abyss isn't indestructible, just like you said. I think it's worth a try. Plus, with us around, we can make sure she won't get hurt. Although, that also means finding an Abyss monster. Try checking the mountains to the north. A few fled in that direction after the battle. I dispatched a team to clear them out, so most of them should be gone. But there might still be a few stragglers. Great. Then let's go right now. Conchita, think you can make it? There's no turning back. I have to face it, even if it will devour me whole. I'm coming too!
I'm not letting my sister face this alone. Not anymore. All right, then stick close. Let's go. The damned will sooner die again than lay a hand on me. Here! Found him. Let's get started. Everything all right, Kuchita? You don't have to force yourself to do this. How can we make this easier for her? I guess we could wear them down first. But I think it's better to stand guard for now. We should wait for the right moment to intervene. You were the ones who killed them! As a kid, I thought my parents were invincible. They were always so strong and gentle. They seemed like the most powerful people in the world. But I can still see the image of them collapsed at my feet that night. The raging fire, the smoke, the smell of blood, the sound of my brother's cries. It's all burned into my brain. They told me to run, and I could see the fear in their eyes. I've been running from my fears ever since. But why didn't my parents run? It must have been because... You can do it! Because of our family. When you have someone to protect, there's no backing down, no matter what. Stay away from my brother! Only just... yeah. Boring. Useless. I can do this. I have to do this. Lament! Here! Here! Worthless! Go away!
Where are the rest? Where are they hiding? That last strike was absolute perfection. You pulverized them in a single hit. That's impossible. They were gigantic beasts crawling with eyes, ready to devour everything in sight. No. Wait. What am I saying? Abyss monsters are not actually that scary. I've defeated them before. I know I have. She's back to normal! Kuchita! What just happened? That is quite embarrassing. Sorry about that. I've always envied warriors who don't get scared or feel lost. It really felt like I was getting stronger over the years. But in the end, maybe I never made any progress at all. It's important to listen to your limits. Just like in training, pushing too hard will only hurt you in the long run. Everyone needs time to rest. Besides, I have a feeling you won't have to face those fears alone anymore. Even though we're both scared of monsters, you were always the one who stepped up to protect me. But not anymore. I'm gonna get stronger. From now on, we're in this together. Is that so? Then I'll look forward to the day when you'll be all big and formidable. I finally feel like myself again. I couldn't have done it without you all. Thank you for everything. I think I'll rest here for a bit. I don't think I can make it back to the tribe just yet. I'll keep you company. All right, then we'll head back. I made sure to check the surrounding area for monsters, and it's all clear, so take your time. Sometimes, our fears never truly leave us. But tomorrow's a new day. As long as you keep moving forward, there will be better days to come. Atoko's all better. Did you hear? Really? Yes, really. It's all thanks to the Traveler and Ian-san. I see. I was wondering why the Traveler was chosen to accompany the Pyro Archon in the final battle. But I guess he really can do the impossible. So all those rumors about the trap... Kuchita's getting better too! Koichi, give me a hand for a sec. That's 2 people down. You're an amazing problem solver, Traveler. Probably a well-honed skill from all your travels, right? You really know how to give people hope. Ever since you came to Natlan,
I've been feeling a lot better about our chances of winning this war. Yeah, honestly, Paimon was at a complete loss when she saw so many sick people on the hot air balloon platform. We only found a solution this time because you kept your cool and took control of the situation. You deserve most of the credit. Well, who am I to turn down such a nice compliment? Most people say the first step is the hardest, but it's not actually all that hard. Exaggerating the difficulty in your own head is where the fear comes in. I'll never get it, or might as well not try. I hear that kind of talk all the time. But if you break your goal into smaller parts, the first steps might actually turn out to be the easiest. Whoa, you're right. That makes a lot of sense. Just like when I told you to eat less meat and drink more kale juice. You probably heard that and thought, I can never eat meat again. I'll have to drink kale juice for every meal. I'll practically starve.
In reality, all it takes to start is eating 2 fewer servings of blazed meat stew and adding some kale juice for nutrition. That's it. It's not about making drastic changes all at once. That sounds like something Paimon could do, but would that really change anything? Consistency is key. You can't accomplish your goals in one fell swoop. You have to eat away at them little by little. My ancient name means power. Did you know that? So everyone thought I would grow up to be this tall, burly, muscular warrior. But that's not what happened. A lot of people were confused and disappointed. My fellow warriors couldn't understand why I inherited that name over them. At first, I also felt lost. It was only later that I realized true strength basically boils down to problem solving. Physical strength is just a means to an end like everything else. So I began to break problems down into smaller parts. When facing an impossible situation, you just need to act. And if you fail, so what? That's just life. Anyway, that's what I've learned over the years. Maybe it'll come in handy for you someday. Oh, well, when you put it that way, Paimon's almost encouraged to start drinking kale juice tomorrow. No, today. Paimon will start today. You're amazing, Ansan. You really make Paimon feel like she can do the impossible. Maybe your true strength is giving other people strength. I don't deserve that much credit. You already have that strength within you. I'm sure you've faced more obstacles than I can imagine during your travels. But you never gave up. That proves it. I bet I could learn a thing or two from you. Hyan-san, bad news! Okotland is out of control! Stay calm. I'll be right there. Looks like the time for conversation is over. Come on, let's go see him. What are you doing, Okotland? Wake up! Don't you recognize us, my boy? The Abyss monsters are everywhere. Everywhere. They've taken over the tribe. No corner is safe. Did we lose the battle? No. It's pointless to think about that now. A warrior only has one job. Fight until the very end. Careful! He's not himself! Okotland! Get back! I don't think he can hear us right now. We need to get him under control. Let's go! So, he thinks we're Abyss monsters? Hey, it's okay! We're not the bad guys! Talking is pointless. Let's go. Come on! Give me your worst! Wretched Abyss! Get out of my tribe! Useless. Mom, Dad, are gone. This is my final battle! One Shao,
And once again. Please, son, you've got to stop. You can't keep going like this. Wretched monsters. Give me my family back! Look, Uncle Lan! That's your father! He's standing right in front of you! Get out of my home! I'll never forgive you! Watch out! Are you alright, sir? I'm fine. Please, don't hurt my son. He's just trying to protect his home. Don't worry. We'll figure something out. But what should we do now? He's different from the other two. It's like he can't hear us at all. He keeps calling us monsters. We're basically enemies to him now. Oh, Coatlan. He has a fighting spirit, that's for sure. But we can't keep him unconscious forever. I need to think. Abyssal corrosion syndrome. 500 years later, and it's resurfaced again. Huh? That voice, it's... So you've seen this illness before? Direct contact with high concentrations of abyssal power causes irreversible mental trauma in most people. The exact presentation will vary according to trauma level. Some will suffer from superficial hallucinations and maintain the capacity to perceive the outside world. In such cases, verbal and physical interaction can be used to break through the hallucination. However, there are also those who are so far gone, entrenched in hallucinations so deep, that medical intervention is the only option. That's why we developed the Drought of Lucidity. The draft of lucidity? It's a kind of medicine that can dispel the psychological impact of the abyss. The treatment comes with severe side effects, including chronic migraines for the rest of the patient's life. So, it's reserved for the worst cases. This man is a devoted warrior, one not easily swayed from battle. That is precisely why it's so difficult to pull him out of this hallucination. If you trust me to be true to my word, give him this. Wretched monsters! Setting up an ambush! Give me your worst. It's either your end or mine! Hurry! He's awake! Please, give him the draft. My son thinks he's alone in this world. In his mind, all his family and comrades are gone, and only enemies remain. There's nothing more painful for a warrior than losing everything you fought so hard to protect. Monsters! What's going on? Dad? What are you doing here? My head hurts. I just had the strangest dream. I dreamt the Abyss took over the tribe. It's all right, my boy. It was just a nightmare. Let's go home. You need a good night's sleep. But first, I want to thank you for saving my son. May I ask your name? Just Capitano is fine.
I owe you more than words can say, Mr. Capitano. My name is Mune. You're welcome in my home anytime. Time to go, son. Can you stand? I'll help you carry him back. Traveler, let's meet up later. Thank goodness everything turned out all right. Think nothing of it. I agreed to offer you my aid, so this is merely a part of that duty. Besides, I care deeply about this land. Right! When we were with Moika, you told us you and your soldiers defended Natlan against the Abyss 500 years ago. That's right. My desire to protect this nation remains unchanged. When my platoon arrived in Natlan 500 years ago, like you, we were true outlanders. But as time passed, I encountered the people of this land and witnessed their desperate struggle against the Abyss. Though many of the warriors were rash and inexperienced, they were steadfast and fearless in battle, willing to do anything to protect their fellow citizens, oftentimes with complete disregard for their own survival. Just as I fought for the glory of Conria, they fought for the survival of their nation. We happened to share a common enemy, so I decided to offer my aid. We fought side by side to the very end. I traveled to many places after that, but I never forgot this land. Even now, my work in Natlan remains unfinished. They remember who I used to be. The Sentinel Knight, who fought with the Masters of the Nightwind. Still, I prefer to leave all that in the past. That name carries with it the glory of my homeland and the honor of Natlan. Yet, I failed to bring my soldiers home. And I failed to help Natlan defeat the Abyss. But that's not your fault. The Abyss is way stronger than any of us imagined. You need not comfort me. I am no longer who I once was. Let the events of the past continue to collect dust in the annals of history. I will continue to help Natlan in my own way. Like, with the draft of lucidity? Who knew you could make medicine? Were you a doctor before? The drought was Guthred's invention. He was a respected military doctor, as well as my trusted second-in-command. We faced a similar situation to what you witnessed today. The endless battles against the Abyss triggered delusions among the soldiers, to the point where some attempted to kill each other. In order to develop a treatment as fast as possible, Guthred used himself as a test subject. He passed away shortly after the drought was complete. That's who he was. Unrelenting in his pursuits. No matter the cost, no matter the sacrifice. In the end, he even gave himself up for a chance at success. I'm sure he would be pleased his creation aids people, even now. The Abyss has wrought enough suffering on this land. I sincerely hope this war will end soon. Stop worrying about other people's survival, about their losses and sacrifices. You just need to win. That must be why I've returned. For this moment. Please finish what you set out to do, Commander.
You're more perceptive than I imagined. However, some things are better kept secret for now. We may be working together, but our goals are not entirely aligned. What's with the secrets all of a sudden? I'm starting to think we should be more careful around you. I do not mean to jeopardize the trust between us. I simply prefer to keep this to myself, because it's a personal matter. All I can tell you is this. Natlan may have survived the worst of the crisis, but the souls of this land are still not at peace. And that is why my work is not yet done. Well, if it's personal, then we'll just have to trust you. If you have other questions, I'm willing to answer them. Wait, like anything? Paimon wants to know how you eat with the mask. Anything you want to ask, Traveler? Natlan must pay the price for Mawika's use of the Ruler of Death's power. That price is death. And only Mawika's death can clear the debt. Even now that the war's over and the threat to Natlan is gone, it looks like that death is still set in stone. In the garden cultivated by the gods, flowers and weeds grow side by side. When the weeds compete for nutrients in the soil, the gardener intervenes to inhibit their growth. I'm not one to pass judgment based on my own standard of right and wrong. But it is an undeniable fact that she is responsible for my suffering, as well as that of my people. If that explanation is too difficult to understand, allow me to show you exactly what I mean. The ruler of death can freely define the form of death, or grant immortality to anyone she desires. Her power is a rule in and of itself. Faced with such an overwhelming level of power, it can feel hopeless to resist. But I am of the belief that, in this world, no destiny is unchangeable, no death inevitable, and no rule unbreakable. So, before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever. Hey, Traveler. Paimon. Sorry, hope I didn't interrupt anything. After helping Ocote land back home, I went on a small walk and happened to run into a messenger from the Scions of the Canopy. He's been looking for you everywhere. Oh, did something happen? Apparently Shilonen's ready to start forging your ancient name. She needs to check the progress of your Pilgrim's Chronicle, that device she gave you before. She invited a bunch of people to be there, including me. So let's head to the stadium once you're done here. This is a critical time for you, Traveler. It's best not to delay, so let us end our conversation for now. Best of luck to you all. Goodbye. What a mysterious guy. Still, he doesn't seem quite as intimidating as before. We're basically comrades now, right? Anyway, let's head to the stadium. We shouldn't keep everyone waiting. So in the end, the captain still hasn't told us his real goal. He kind of reminds Paimon of someone we met recently. Oh, right, the Lord of the Night! They just seem so tired, you know? Since they've both been alive for many centuries, do you think that's just what happens when you've been alive for too long? If only I could balance the numbers. This place is pretty dead. By which I mean, there's nothing to kill.
You know, there are better ways to seek out our enemy. You're mine. No time to lose. Sure took your sweet time. Wretched scoundrels! How dare you keep the almighty Dragon Lord, Kahulaha, waiting! Kneel before us and apologize, or we'll... Don't listen to him. We just got here too. Kanich, Kachina, Mualani? Woo! Everyone's here! Reunited at last. Did you miss us? I brought candy and cookies to share. Of course we missed you! Ooh, you brought Source crackers too? Score! Just in time, Traveler. It's so stifling in here. I was just about to go outside to get some air. It's the same temperature outside. Anyway, how was the trip here? To be honest, I also didn't expect this many people to show up. A third of this amount is more than enough for my plan. I need to ask them about you, gather their thoughts and hopes. That will help the formation of your ancient name. Oh, you brought the Pilgrim's Chronicle, right? Yeah, let me take a look. Okay. The progress looks good. We have enough people, so let's get started. Sorry I'm late. Chaska showing up late for something? That's a first. I had to follow a group of monsters further than expected. When I got back, I heard about what you did for my tribe. Thank you. The Traveler deserves most of the credit. Plus, if it weren't for your help during the battle, the Collective of Plenty would have suffered a lot more. We had the manpower to spare, so it's only right we return the favor. Okay, let's save the pleasantries for later. Everyone's here, so let's get started. All right, let me remind everyone what's going to happen. I need each of you to stand before the Pilgrim's Chronicle and share your stories about the Traveler. Your words will be recorded and become a part of the Traveler's ancient name. Any, questions? Nope. All right, then, to start things off... Hold on. Remember what we discussed? Oh, right. I almost forgot. Traveler, Paimon, you, can't be here for this part. Huh? But why? We want to hear what everyone has to say. I need people's true thoughts and feelings. It's best if the subject in question isn't involved. It's much more difficult to express those feelings to someone's face. People get shy in those situations. It's just how it is. You're right. Just like when Paimon doesn't have enough more to pay for her meal, but she's too embarrassed to tell the Traveler, so she has to make up some excuse. So basically, you want us to leave the Pilgrim's Chronicle here and wait nearby? Oh,
Don't worry, this shouldn't take long. Everything Shilonen said made sense, but did you see St. Lolly's reaction back there? She was definitely the one who decided we should leave. But staying out here is just making Paimon even more curious about what everyone's gonna say. Anyway, you're gonna have an ancient name soon. Ooh, that's so exciting! Feels like we've been in Natland for quite a while already, doesn't it? If only Paimon could say a few things about you in there. Well, looks like you're about to have that chance. Shilonen, is everything all set? Almost. We're just missing one last thing. You've been by the Traveler's side the longest, Paimon. We need to hear what you have to say. But Paimon's not from Natland. Oh, it doesn't matter. As a Traveler's companion, your contributions are extremely important. You're the perfect person to finish the story. Sorry, Traveler. I just need to borrow Paimon for a second. It should be quick. Paimon gave us a lot, and I mean a lot of information. I'm not even sure the Lord of the Night managed to get all of it. Well, we've been to 6 nations already. Here, you can have the Pilgrim's Chronicle back. I'll need it when I forge the name, but you can continue your adventures in the meantime. And when the time comes, I will forge you an ancient name unlike anything that's come before, so that you, Moika, and Natlan as a whole can finally put an end to this endless war. Oh, hey there, Chaska. Did Elder Alpa send you? Yeah, she's got other things on her plate right now. How are things looking here? Well, the inspection revealed numerous blockages all over the trial arena. It looks like they're the result of ley line disorders caused by repeat abyss invasions. Theoretically, we just need to clear those obstacles, and the arena will fill up with gaseous phlogiston again. But that's proving difficult to achieve in practice, for all sorts of reasons. Why don't you head on down and check things out for yourself? Feel free to ask the staff for more details. Why don't you head on down and check things out for yourself? Feel free to ask the staff for more details.
I'm a little out of practice these days. Any conflicts around? I'm in the mood for some peacemaking. Let's fly. Hey! Monsters! Locked on! Open fire! I thought I was done for. Oh, this spout should be good now. Thank you very much. Oh, hey there, Chaska. Did... Yeah, she's... Theoretically, why don't you... Hey! Monsters! I thought I was done for. Oh, this spout should be good now. Thank you very much. How strange. Why is there so much solid flow just in here? Well, could be from the Children of Echoes. Maybe it got swept up here due to the ley line disturbances? And I did see those strange markings on the cliff. I can't think of a way to resolve this. Short of going all the way to the Children of Echoes to borrow it to Petlisaur. I'd have lost myself long ago if I allowed myself to be led by the whispers of the abyss. Surviving is tough, but taming the beast within is tougher. Take me up! Bullseye! How strange. Well, could be from the Children of Echoes. Maybe it got swept up here due to the... I can't think of a way to resolve...
are you here to help? Thank goodness. There's no way I could do all this by myself. So the blockage here has to be cleared using a special bomb, but carrying explosives up that steep slope would be a recipe for disaster. If I dropped it or slipped and fell, I'd be blown to bits in an instant. So, my plan was to transport the bomb to the other side, then send it over in a hot air balloon. All I need now is for someone else to strike the balloon at the right moment, dropping the payload right on top of the spout, and problem solved. What do you think? Simple enough, right? Huh? Oh, that one. No, I've got no idea who that belongs to. Or how they got it up so high. I just wish I could fly up there and check out what kind of tech they're using. Ah, well. Getting the trial arena back in order is more important. I'll head over and set up now. Let me know when you're ready. All right, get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  ready. This is crazy. I put all of my strength into it, but it just won't break. Maybe Inkanak was right after all. If a stable structure is formed inside the solid phlogiston, I'll need to hit all the weak spots at the same time to break it. But how am I supposed to do that?
gaseous phlogiston is being replenished. Looks like all the spouts have been unblocked. Let's head back up. Wow, you took care of everything in no time at all. Incredible work. Now we just have to wait until the gaseous phlogiston is fully replenished. Then we can kick off the retrials. Actually, Inkanek, I'd like to do a test flight first, just to make sure we're not missing anything. Could you arrange that for me? Huh? But you only just finished getting the arena ready. There could still be other hazards we're unaware of. All the more reason to have me test it out. Think of it as another inspection. I guess you're right. With your flying skills, you won't be in any serious danger, even if there are hazards we overlooked. The conditions in this area seem a little unstable, but a test flight is the only way to catch any lingering issues. All right, I'll get things set up for you. Just let me know when you're ready. Are you ready? This should be a piece of cake for Chaska, but still, try to be careful. All right, then spread your wings and fly. Are you ready? This should be all right. That was amazing. Paimon couldn't take her eyes off you.
No, nothing major. Give it a few days, and we should be able to conduct the trials. Help! Help me! You're from the Flower Feather clan, right? Please, come quick, you've got to help us! Catch your breath first. What's the situation? We got attacked by a Kukasaur. My friends are still stranded in the middle of the road with the goods we were transporting. Please, I'm begging you, save them! Huh? Are Kukusaurs really that aggressive? Do they usually attack groups of people unprovoked? Not in my experience, but there are exceptions to every rule. Let's go check it out. miHoYo โอ้โหหนุ่มเงียบซะด้วย แป๊บนึงกดมาอยู่เดี๋ยวนี้จำได้ต้องไปเข้าอะไรนะ โปรแกรมก่อนกดเปิดไมค์ขึ้นมาแล้วก็กลับมาเปิดที่คอร์ด รู้มากจริง เป็นสเต็ปนี่เป็นสเต็ป รู้สเต็ปอีก โหแน่นอน ใช่ครับมันคือสเต็ปของ คนอะไรไม่ได้ใส่ใจจะขยันจับผิด เฮ้ย อย่าเรียกเลยจะเรียกว่าจับผิด เฮ้ยรู้มากเกินไปแล้วเฮ้ยหูมาแป๊บนึงคุณเล่นเมืองของเมืองไฟจะจบแล้วเหรอ ไม่นะอันนี้มันเป็นเควสอะไรทักอย่างนึงอะเควสอะไรเขาเรียกเควสเผาอ่ะ Already flew away. Looks like it backed off once it realized that reinforcements were coming. So why do you think it attacked these people in the first place? Was it after the food? น้ำต้มเบลิกุด These merchants are even transporting. วันนี้ไปเตะบอลโคตรเยอะ Thank goodness. The Fletcher's wings are intact. สนุกแต่ก็ขี้เกียจไปแล้วเดี๋ยวนี้ Phlogiston wings. ใจแม่งก็ขี้เกียจแต่แม่งก็เลยสนุกดี Thank you so much for coming to our rescue. พี่จะเอาไอ้นี่ของพี่ต้นไปอ่านเล่นๆก่อนไหมแบบภาพใหญ่ๆโอ้แต่มันยาวมากเลยนะ ส่งมาดิแต่ไม่รับประกันว่าจะอ่านเพราะว่า งั้นเดี๋ยวผมส่งพรุ่งนี้แล้วกัน ส่งมาก่อนก็ได้ มันเป็นตัวเต็มนะมันไม่ใช่ตัวสรุปเพราะว่าสรุปมันไม่ได้ทำ ก็ส่งมาจะส่งอะไรก็ส่งมาเอา เดี๋ยวก่อนแล้วกัน You must be exhausted from your journey, not to mention shaking up from the attack. Let me take you back to our tribe to rest. We can talk business after you've recovered. ไอ้ไต้หวันนี่คือผมต้องโอนให้พี่เท่าไหร่วะ Our guests here weren't seriously 5,000 ใช่ไหม ยังตอนนี้มันเงินเรามันประมาณ มัน นี้ เหลือ แล้ว หรือ อ่ะ มันพอหรือมันขาด ถ้าจะเอาเซฟมันต้อง30มันก็ขาดอีก 5,000 แต่ว่าพี่คิดว่าอีก 5,000 เก็บไว้ก่อนไหมไว้ก่อนก็ได้พร้อมเลยเหรอ More importantly, ก็เอาไปก็มันก็ต้องจ่ายอยู่ดี preparations for the flying trials going. Is everything in order over at the arena? ก็แล้วแต่ได้เอามาพี่ก็ยกไปไว้บัญชีนึงค้างไว้งั้นเดี๋ยวผมค่อยโอนให้ พี่ก็ไม่ทำอะไรพี่ก็คาไว้อยู่เหมือนกันก็พี่กำลังดูอยู่ว่าจะแลกเงินเมื่อไหร่พี่อยากให้แบบรอเลทมันกลับมาที่1 ต่อ 1ที่แบบตอนนี้มันขยับขึ้นไอ้ที่ตอนที่มัน1 ต่อ 0.9998 ก็ไม่ได้ไปแลกไม่คิดว่ามันจะขึ้นตอนนี้อะไร1 2 1 3หรอตอนนี้1.1 ต่อ 1.02 มั้ง10,000มันจะกลายเป็น10,000 กับ 200อ่ะนึกออกปะแต่ถ้า 1.00 มันจะกลายเป็น10,000 กับ 10,000 พอดีแต่เขาไม่มีค่านี่เลยเหรอวะอะไรอ่ะค่า exchange rate เลยเหรอแบบค่าเงินมันเท่ากันไงแล้วแต่ประเทศแล้วกันจะว่าของไต้หวันมันเป็นอย่างนี้แล้วไอ้ซูเปอร์ลิฟมันจะได้อะไรถ้าเราแลก1 ต่อ 1ซูเปอร์ลิฟมันได้อะไรวะเอาได้ดิเพราะว่าตอนเขาซื้อคืนถูกไงเขาไม่ได้ทำธุรกิจแรกเขาซื้อเงินเราคืนด้วยถูกป่ะธุรกิจเขาคือตัวการแลกเปลี่ยนเวลาเราไปซื้อเขาเราซื้อแพงกว่าปกติอยู่แล้วสมมติว่าบอลไปแลกเขา1 ต่อ 1เวลาบอลขายคืนบอลได้แค่ 0.95 นึกออกป่ะนึกออกกำไรเขาอยู่ตรงนั้นแหละเขาไม่ได้อยู่ตอนที่ขายเราเขาไม่ได้แคร์เรื่องนั้นแต่ว่าเขาต้องมีสิ่งนี้ไงมันเป็นพวายของเขาไงเขาจะรับซื้ออย่างเดียวมันก็แล้วเอาไงอ่ะมันคือการธุรกิจแรกเงินมันคือการทำอาร์บิทราจถ้าพี่คิดว่าอย่างนั้นแบบซื้อแพงไปขายถูกซัมฮาวอะไรเงี้ยซื้อถูกไปขายแพงซื้อแพงไปขายถูกไม่ใช่ละต้องซื้อถูกไปขายแพง
เยสซีเพลไม่ขายถูก The flower แค่ฟังก็ feather ขาดทุน clan แล้ว should be about ready to hold the new flying. เฮ้ยผมยังไม่ได้ดูไอ้นี่เลยอ่ะ KFC แรกซื้อ99 บาทนี่ ใช่แต่ว่าแบบไม่รู้เงื่อนไขมันคืออะไรไงผมกำลังทำควิสอยู่เพื่อนส่งควิสมาให้ทำน้องบอลพร้อมแล้วบอกไงจ๊ะ ได้แล้วนึง พี่กำลังนั่งเปิดคอมแล้วนั่งทำงานอยู่เลย ขยันโพด อยากจะลดข้อมูลที่ต้องทำลง เพราะว่าคิดว่าทำในเวลาที่ออฟฟิศมันน่าจะไม่ได้เดือดก็ทำไปเล่นไปพิมพ์2 นาทีก็เล่นไปเปิดไฟล์ไปไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็เลยทำภาวะที่ทำแล้วรู้สึกไม่โดนบังคับมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับพี่อะมันเร่งเร็วเอาพี่ไม่ค่อยแฮปปี้หรอกถ้าแบบนี้พอได้โอ้ยแรง2แล้วโอ้ยสูตรทหารมีบาวตี้ด้วยว่ะเดี๋ยววันนี้โดเนทแลกของโอ้มีอย่างนี้ด้วยโดเนทแต้มขึ้นรัวคำถามคือเป็นบาวตี้แล้วไงต่อขึ้นในแบบนี้ขึ้นไว้แต่ว่าเสายังไม่ได้เปิดอยากเล่าอะไรให้ฟังไหมเกี่ยวกับงานคุยเพลินๆได้ไม่ได้ยังไม่มีครับแล้วไปอัปเดตพี่ดีมาก็ไม่มีอะไรก็พี่ดีเข้าใจแหละว่าแบบโค้ดมันถูกเจนมาเสร็จแต่ว่ามันยังไม่ได้จูนใช่พยายามจะบีบให้มันเป็นเฟรมอยู่ยากเหลือเกินออกเข้าใหม่แล้ว Word to the wise, prepare yourself! Finish this fast. Odds reveal thyself. That was quick. No time to lose. Useless. By royal decree. Stand down. It's a miracle! It always rains when I go on an adventure. Well, here comes another. Lament! Here! Worthless! Worthless! Here! Worthless! Useless! That was quick! There's quality here. ทรัพยากรเพียบแล้วสรุปท่าที่บอลทำกับเอกสารตอนนี้บอลยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เดิมครับผมส่งเอเจนต์ให้เอเจนต์มันโปรเซสทีละช้าง แต่ว่าเดี๋ยวต้อง ที ปรับ ละ ปรับ ช้าง ดูก่อนว่า หน้าต่อ ใช่ หน้าปะ แล้วแต่เราหันนะครับ แต่จริงๆ ช้างมันจะมองเป็นส่วนของเอกสารแล้วกัน ส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็ส่งส่วนก่อนหน้า แล้วก็ส่วนที่ทำแล้วให้มันอะไรอย่างเงี้ย อือหือ ให้มันรู้มูดแอนโทนว่ามันควรพ่นสิ่งต่อเนื่องออกไปจากสิ่งต่อเนื่องออกมาคืออะไรประมาณเนี้ย หมายความว่ามันไม่ได้เป็นหน้าต่อหน้าแต่ว่าเราจะหั่นแบบไหนถูกป่ะ ใช่ โหแล้วมันละเอียดขนาดไหนวะอยากรู้เลย ละเอียดมากก็ไม่ได้ดีครับละเอียดมากก็ มันจะหมดสาระมันจะหมดไปกับโอเวอร์เฮดมากกว่าตัวเนื้อหาแล้วพอมาสรุปมามันก็ไม่ได้อะไรนึกออกไหมเพราะมันเอาของเล็กๆเข้าไปทำไมมันเล็กเกินอ่ะมันควรเอาของใหญ่ๆเข้าเอาไปแล้วให้มันออกมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่ควรเล็กขนาดนั้น แบบโดยเซนส์เลยอ่ะ ก็คงไม่ใช่แบบลายบรรทัดเข้าใจได้แต่หมายถึงว่าแบบ มันไม่มีสมการหรือสูตรตายตัวแล้วกันว่าควรจะใส่ของเข้าไปแค่ไหนแต่โอ้ทำมาหรอ ใช่แล้ว ผมก็เลยจะปีนไปเปิดเสาข้างบนอย่างนั้น ประคองการ์ดจอให้มันสัก40 องศาคงดี บอลเห็นไอ้สามเหลี่ยมเหลืองๆในแมปพี่ปะ สามเหลี่ยมเห็นครับ อ๋อ ก็ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าไอ้ บอลตี้หัวล่างหัว ชื่อเสียงเมือง อู้มีชื่อภาษาไทยกันด้วยเหรอยี่เจ้ ใช่ เร็วช่วย ก็ทำบ่อยๆถ้าทำบ่อยๆถ้าได้ชื่อเสียงเต็มก็ได้ปีกเมืองนั้นนะ อ๋อเหรอ ใช่มันมีอาทีละครั้งนะ มันมีทีละครั้งเพิ่งมาปลดได้ก็เลยกำลังมาตี รู้สึกว่าจะเริ่มมีพวกนี้ก็ต่อเมื่อสำรวจเมืองประมาณ 60% ขึ้นไป โอ้มีฮาร์ดมีเลยด้วยต่างยังไงอะ ก็นั่นแหละมันก็จะได้ชื่อเสียงเมืองเยอะ เอายากสุดเลยเพราะว่าไม่ได้เล่นคนเดียวเอายากสุดเลยเพื่อน ไม่เกมกระตุกว่ะ This is gonna hurt. อยู่กับมหาโหดซะอย่างไม่ต้องเกรงใจเอาจริงเลยขอสุดๆมันถึกจังวะแต่ก็ยากสุดบางทีมันมีนะดูดีๆว่าแบบมอนตัวนี้เหนียวกับอะไรเป็นพิเศษ เรียบร้อยบอสซี่คอมพลีทโอเค in progress ขอไปเล่นเก็บเทียตัวได้ไหมมี3ตัว ได้ อย่างรวด มัน เร็ว ได้3 รอบ มันดูน่าจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะด้วยขอไปเอาเลือดสาวนี้แหละขอไปเอาเลือดมีอะไรช่วยก็บอกนะบอลไม่ต้องเกรงใจ ในเรื่องของรายงานเหรอครับ ใช่ทุกเรื่องอ่ะ อ๋อถ้างานนี่ยังไม่มีอะไรตอนนี้ยังชิวๆอยู่ โอเคแล้วเรื่องอื่นล่ะไม่มีเหมือนกัน เรื่องอื่นก็ยังไม่มีฮะ มีก็บอกนะไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวกำลังวับไปแชร์โอ้ถึงก็อ๋อตอนนี้ผมต้องไปเปิดมันอยู่ตรงไหนกลางน้ำหรอที่บอลกำลังทำคือบอลกำลังพยายามช้างให้มันใส่เข้าไปได้มากที่สุดหรือบอลกำลังทำท่าเนี่ยวันนี้เมื่อไฟล์มันก็ใหญ่อยู่ดี ผมแค่ย่อจากไฟล์ใหญ่ลงมาให้เล็กลงตามที่เรากำหนด Another test subject. ใช่ ย่อไฟล์ใหญ่ลงมาให้เล็กมันต้องยิงกันเลยยิงอย่างนั้น คือเราพยายามจะทำให้ไฟล์มันเล็กลงมาที่หินตีไม่เข้าโอ้ยต้องดูละ ทำลายแพ้ ที่เดี๋ยวไอ้ชนะ เขาจะฟาดอย่างนี้แหละโยนลงน้ำขึ้นมามันเก่งแค่ไหนแพ้น้ำไม่ใช่ไปตกน้ำตายไปนะตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย อยู่นี่ครับโอเคไปสอนแล้วก็เดี๋ยวลงได้จบแล้วอันนี้บอลมาช่วยพี่ก่อนจะไม่ยังไม่ได้เคลียร์เลยพี่เลยมาเคลียร์แล้วยังไม่ได้เคลียร์จ้า เร่งเลยจะได้ไปเคลียร์ตัวเองต่อ ก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนนะเล่นเกมมันแหลกเดี๋ยวดิ แหลกเหรอ No time to lose. ค่อนข้างแหลกแบบว่าไม่รู้ไปปรับอะไร ต้องแก้งานอะไรต่อไหมเนี่ยหรือว่าไม่ละวันนี้พักผ่อน เดี๋ยวขอแก้เอเจนต์แป๊บหนึ่งก่อนให้ดูว่าโฟมมันไม่มีปัญหา อือหือ เดี๋ยววางโปรแกรมสวยๆนิดหน่อย แล้วก็พอละพอเราต้องพักผ่อน ถูกเอาจริงๆนะเป็นวันแรกที่แบบออกจากออฟฟิศแล้วฟ้ามันสว่างแล้วแบบกลับมาถึงห้องแล้วมันก็มืดๆหน่อยอย่างได้นั่งกินข้าวเทียบที่ว่ามึงต้องสัมผัส เวลามีเยอะขึ้น มันต้องสำหรับตัวการอย่างบ้างว่ะพี่วิววันนี้พี่ก็ตกจากกองความคิดในบางอย่างได้ขึ้นมาว่ะเราแม่งทำแบบนี้บ่อยกันจนเราแม่งรู้สึกว่าไอ้ที่เวลาวันนึงมันน้อยมากเลยมึงเข้าออกใช่ไหม นี่ก็ อันนี้ออกมาก่อนบอลจะถึงบ้าน3-4 ทุ่มอย่างเงี้ยเยอะพวกนี้เอาอีกแล้ว10 โมงถึงอาทิตย์อย่างเงี้ยมันยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะเนี่ยอย่างวันนี้บอลถึงบ้าน4 ทุ่มครึ่งอ่ะสภาพคืออะไรวะไอ้เงี้ยเกิดกินข้าวใช่ไหมก่อนนี้เสร็จ5 ทุ่มอาบน้ำ5 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยถูกปะจะเริ่มเล่นเกมปุ๊บไอ้เงี้ยเที่ยงคืนละจะแก้งานหน่อยตี 1อย่างเงี้ยพรุ่งนี้ทำงาน10 โมงก็เหนื่อยลองสักวีคละวันอยู่พี่ว่าต้องออกจากเรือไววันนี้ออกมากี่โมงอ่ะ ทุ่ม10 นาที โอ้ไวอยู่แต่จะดีมากถ้าสามารถออกไปที่พี่ออกได้อะ6:45-50อย่างนี้มันนั้นมันพี่ออกแล้วก็ขอรางวัลเดินผ่านมาแล้วทั้งวันหนังสาวโอเคเริ่มดันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวแรกที่จะไปตีคือพี่ยังขาดของไอ้ตรงเห็ดอะไปช่วยตีไอ้ตัวที่อยู่ใต้เห็ดเลยดิไอ้ไก่ได้โอเคขอบคุณครับไวกว่าตีกันมือซ้ายขอแรงช่วยแบบไวๆห้ามใช้ไฟเนาะมีลิฟต์ลงมาแล้วแต่ข้างล่างเลยมันยังไม่ตีตัวเห็ดเนี่ยอ๋อไอเห็ดใช่ไหมใช่ไม่ตีข้างบนครบแล้วจะมาเก็บข้างล่างตรงนี้เยอะดีมันมีทั่วเลยนะเข้าใจมีที่อื่นแล้วแต่ตรงนี้มันเยอะไงกว่าจุดนี้จุดเดียวเอาเร็วๆไปเลยจะได้ไม่ต้องวิ่งเยอะShouldn't let your guard down. หนึ่งนะก็หนึ่งนะได้ครับ เราจะเอาไวๆเลยนะใช่เอาไวๆเลยแต่ว่าเอาให้ของมันไม่เสียอย่างที่บอลทำแหละถ้าไฟมันจะเจ๊งถูกป่ะมันจะเปลี่ยนทองใช่แล้วอุ๊ยนี่คุณเรียกเทศบาลเลยเหรอใช่โหเทศบาลเนี่ยดีนักแลเนี่ยเคลียร์ไว้สุดแล้วเทศบาลตอนนั้นกดเทศบาลมาป่านนี้ก็มีดาเมจเร็วๆแล้วเชื่อสังคมเรียบร้อยเลยจริงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปั้นเลยนะของพี่อ่ะทุกวันนี้ตัวนั้นยังอยู่ถ้าเทศบาลพี่มาคือป่านนี้ก็คือก็มีดาเมจหลักๆไว้แล้วก็คงถืออยู่วันนี้พี่จะมีเล่นเป็นผมอ่ะชายอยู่ในคางมาแล้วป่านนี้นอนตายไปแล้วชายของผมอ่ะเราหมดยังหมดแล้วมั้งเริ่มมีของใหม่แล้วตัวที่1อ๋อไปตีไอ้นี่ก่อนไอ้มาเทอร่าก่อนเพราะว่ามันขาด3 อันอันไหนจ๊ะไอ้ม้าที่เก็บธาตุเปลี่ยนธาตุได้บอลเอาน้ำมาเดี๋ยวพี่เปลี่ยนแป๊บนึงนะเอามา4 ตัว4 ธาตุเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันดูดซับธาตุเล่นไม่ได้บางทีเปลี่ยนชายเอาเบนเน็ตมาก็คือต้องเอาดีเพสมาหมดเลยเหรอ
บอลเลือกเลยบอลเอาตัวนี้เลยไหมแต่เขาบอกน้ำ2 วันตีไม่เข้าเลยว่าวันนี้ก็ได้ไฟเหรอไฟปะไฟอย่างนั้นก็ผมก็ดีเพส2 ตัวแหละไม่เป็นไรงั้นพี่เอาสายฟ้ามาไม่ใช่ปัญหาพี่มีฟิชชิลโอเคไปด้วยNew strategy. Worthless. Get out of my way. Wings of darkness, come, sever night. Useless. Overruled. Evil conquering. Here. Worthless. Worthless. Witness my prize. รอบเดียวถ้าได้3จบเลยถ้าไม่ได้อีกรอบ3ไหมปึ๊บ2อีกรอบครับบอลนี่แหละของผมก็เป็นของผมก็ได้3ได้4ไหมได้3มึงกวนตีนกูเหรอเนี่ยดันกูต้องการ3ชิ้นมึงให้กู2เดี๋ยวเอาเลือดก่อนไม่มีเลือดไม่มีฮิวด้วยทีนี้ไม่มีฮิวต้องเติมเลือดเองโอเคไปต่อเลยตัวเดิมกำลังไปใช่บอสกวนตีนใส่แบบไม่ต้องสืบสายฟ้ามายิงสักการยิง Oz revealed by Settle down. Transfixed. Midnight Phantasmagoria. Disappear. Take a moment to rest. Worthless. มันอยู่กับธาตุลมเรียบร้อยลงตีนไม่เข้าวันจัดการเลย Everlasting as the moon. I summon thee. Shadow Raven, let night fall. Worthless. No rest for the wicked. By royal decree, I summon thee. No rest for the wicked. I summon thee. 100ที่เหลือหน้าต้องไปลงดัน40 80เดี๋ยวนะตรงนี้นะอ๋อมัน60ได้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพี่หายตัวดีกว่า1ตัวเชื่อง่ายอ๋อตัวมืดใครใช้มันจื้อป่ายใช้เหรอไม่ใช่จื้อป่ายดิไอ้นี่ดิจื้อป่ายดิอย่าโอเคตัวมืดครับตัวมืดไฟมาดิไม่ค่อยคุ้นวันอยู่ไหมอยู่เป็นมันได้โอเคเดี๋ยวเลิกครับใช่คือป่ายใช้ถ้าดูไม่ผิดใช่คือป่ายใช้อันนี้1 รอบแล้วก็เดี๋ยวไปลงดันเพราะว่าดันมันคูณ2อยู่ต้องลง2 รอบก็จะจบของวันนี้ Adventure. Teamwork is dreamwork. Disappear. Worthless. Here.
พอลามิน่าคือฝ่ายบอลที่ทำเสร็จนะสรุปหรือว่ายังขาด เสร็จแล้วเดี๋ยวชื่อไปต้องหาลงแฟกดีๆแต่โคลามิน่าเสร็จแล้ว แบบชั่วคราวไปเลยชั่วคราวก็คือถาวรเลยแหละ เอาอาวุธใครมาใช้เป็น ทำของใหม่ของใหม่เลยครับผม มีคอร์ดเอฟเฟกต์ซิ่ง เนี่ยทำ2 ตัวนี้มาก็คือ ละลายได้ดีมากอ่ะไอ้เกาะแม่งเนี่ย ไว้จัดโอเคเดี๋ยวพี่ต้องลงดันเดี๋ยวจะทำงานพี่วาร์ปออกจากนี้ก่อนเดี๋ยวหาคำว่าดันหน่อยขอเกิดหลุดเลยเดี๋ยวโดเมนที่คูณ2 not cry โอเคเป็น not cry ของโคลัมเบียตัวนี้แฟกพักกันก่อนเพราะว่ามันคูณ2มาครับโอ้ก็เชิญแล้วจ้ะโกโก้ ไป2 รอบโอเคไม่ต้องกดออกนะเดี๋ยวต่ออีกรอบหนึงขอบคุณครับบอลเรียบร้อยครบถ้วนมาลงแฟกให้ชื่อไปบ้างนะดีกว่าจัดไปImaginate Theater ฮะ Theater เปลี่ยนซีซั่นหรอต้องออกไปดูโอ้ยอาบิดก็ลงได้แล้วนะมันซีซั่นใหม่เหรออ๋อมันเดือนใหม่นี่ใช่ไหมวันที่1ผ่าน90 11เลยเหรอจริงจ้ะจริงจังปะเนี่ยยังไม่มาอีกเหรอเดี๋ยวนี้อาบิดมันปีละรอบไหมอาบิดมันยังไงเนี่ยเดือนละรอบแล้วเหรอเดี๋ยวนี้วันนี้วันที่1แล้วเดือนละรอบเว้ยพบปะผู้คนในเมืองนี่ไงวันนี้เนี่ยเดือน2อ๋อเดือนละรอบแล้วว่ะเมื่อก่อนมันเดือนละ2 รอบเดี๋ยวนี้มันเดือนละรอบแล้วพี่แป๊บถี่จัดเดี๋ยวเข้ามาเล่นได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวฟาร์มใบไปก่อนแฟกมันใช้เวลาลงเมื่อไหร่ก็ได้
The people of the academia may be clever, but those clever people simply can't stop themselves from doing stupid things. Thank you, most eminent Lord Sangama Bay, for improving my mood for the whole morning once more. Ah, and this bottle of wine from Sumeru. Its exquisite flavor is well worth the price. As long as you like it. Next month, I'll be sure to have my subordinates deliver more. Please don't like it. Please don't like it. This bottle is so wallet-smashingly expensive. I wouldn't have bought it if I didn't absolutely have to pave the way for our future collaborations. One jug of wine's enough for today. Just put this round on my tab and we'll settle it at the แมว end of ขึ้ the นน้ month. ำน่ารัก Oh, and don't include Yehuda's secret snack order. She's footing that bill herself. I know Dory spent a lot of money trying to get a deal from me. I shan't say no to free drinks, but perhaps it'd be best to leave her some room to wiggle. No problem. I'll send the bill over in a few days. Am I going crazy? Why is Never being so straightforward this time? Don't dwell on it, Dory. Just focus on getting the deal first. Why so hasty? Please, after all the trust I've placed in you, surely it's unbecoming to fleece a fellow countrywoman over a simple drink? Dory, oh Dory, the deal is yours, but the money? Oh, we're going to split it. Oh, come now. Even sisters need to settle accounts clearly. Let's put the moral on the table first, so we don't run into trouble down the line. I don't like that look she's giving me. She wants a cut of the deal, doesn't she? That's going to be a pain. How much should I let her have? Just some hometown gossip. You're welcome to join us if you'd like. However, nothing we've discussed prior has been particularly interesting. Mostly more of the same. But really, I must know, Miss Dory, why did you want to get involved in that fiasco at the academia? It's a simple เดือนใหม่แล้วพี่แป๊บเราสามารถแลกเพชรได้เนี่ย from its nest. 5 เม็ดนะ But what happens when it wakes up? โอ้ย เป็น อ๋ ล อ มเป็นลม โอ้โหอย่างนี้ยังไงเนี่ย ใช่ผมขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ไหนดูหน่อย ผมขาดอีก122 ขอดูหน่อยไหน นี่โอ้ยร้อนเลยอย่างนี้ผมร้อนเลยผมได้เม็ดมันเม็ดนึงตะกี้ไปจบเนื้อเรื่องไง อ๋อเหรอ อย่างนี้ก็ใกล้จะเปิดอีกรอบไปดิอย่างนี้ต้องจัดแล้วปะ อ้าวมันมาแน่ตอนนี้ของพี่มันมาแน่เพราะมัน5 เม็ดมันแลกได้แล้วไงนี่ไงของผมมี7ผมขาดอีก100ไอ้เหี้ยของผมไม่น่ามาน่าจะตึงอยู่เพราะว่าเพิ่งหน้า10ถ้ารอบนี้ไม่มาก็คือไม่มาผมไม่ทัน อยู่บนเศร้า ไม่มันก็ไม่ทันแล้วไง
That must have played havoc on your trade นี่มัน routes, คืออันนี้พี่ with แป๊บ no small amount of goods lost in the process. อันนี้ถูก And ละ a sizable sum of Mora นี่ too. Stardust Exchange Life as a มัน merchant. เดือนละครั้งไง Win some, อ่า lose some. เอาบอลแรกไปแล้วเดี๋ยวพี่ดูสิ ผมได้หมดละ Even big losses are small ซึ่ง problems. ไปเปิดตู้ฟ้าก่อนนะตู้ฟ้า8 เม็ด โอ้ยยังไม่ได้ขาดอีก2นี่บอล สตาร์ต้องขายอีก2ต้องรอรอบใหม่ Much like ตู้ฟ้านี่ก็ business and vacation น่าจะ TCG, ใกล้แล้วเหมือนกันเดี๋ยวผมไป doesn't matter if you win or lose อุ้ย or how อย่าง many นี้หาเพชร cards ก่อนเลย you ไอ้ have in สั your ตว์ hand. 120 กว่าหาจากไหน Retaining the right to sit at the table and เปิด play หมดย่าง is อ่ะ a ไอ้ victory in its ไอ้ own right. achievement อ่ะ That's right. As long as I can still do อุตส่าห์ business, ดอง I ดอง can take my เอาไว้ business actually. ดองไว้เพื่อ การนี้แหละ But I'll never Yeah. leave the cards ไม่เยอะแล้วบอก alone วันนั้นก็ไล่เปิดหมดแล้วปะ Sumeru, that is. ยังไม่หมด If I Yeah. did, I'd really be left งั้น for ก็วันนี้แห nothing. ละ My, my. เออ I didn't know you loved your home นี่แหละ ground ด so องเอาไว้ much. เหมือนแบบ Well, I love Mora, and I'm the ยาม best ขับ at ขัน playing Mora in Sumeru. Your senses are certainly sharp when it comes to business, Miss Dory. Even now you prove yourself worthy of the title you claim. And those cowards who fled will never be able to play at your ไอ้เหี้ยขาด table 17 again. น่าจะได้ละแล้วก็ยังไม่รวมกับ ที่เล่นเราจะได้อีก ไหนดูสิ เนี่ยครบละผมอะเอาครบละเอาของใครก่อน นี่ได้เม็ดนี้ซื้อก่อน โอ้โหเอาพี่แรกมาเม็ดเดียวเองเหรอ ไม่อันนี้ได้เม็ดยังไงตะกี้เนี้ย อ๋อ นี่ ได้ อันนี้ได้อีก5 เม็ดใช่ไหมปั๊บลูก ใช่ นี้เลยปั๊บก็ให้เท่าไหร่ละ มีเม็ดฟ้าอีก5 เม็ด 7 เผื่อพี่อยากเปิด ฟ้า โอ้ยเหมือนผมเลยติดเหมือนกันอุ้ยเม็ดฟ้าพี่ได้เปิดชุดหนึ่งนะเนี่ย 480 เม็ดฟ้าพี่มี6พี่แรกมาอีก5ก็จะเป็น11ก็เปิดได้รอบหนึ่ง สำหรับพี่ว่าคนซื้อหมดแหละเพราะว่าพี่ตัวละครยังน้อยอยู่ ไม่ต้องไปเลือกมากว่าจะเอาอะไรถูกปะซื้อเพื่อไม่ใช่หมดนี้ไม่ใช่หมดนี้ ไม่เออ ซื้อเพื่อเนาะ ก็กดไปเถอะแต่ของผมแบบชอบไอ้เม็ดฟ้าชอบดองเฮลสิบมากกว่าไง ใช่หมายถึงว่า แต่เม็ดฟ้าอย่าเอาไพโมเจมไปแรกนะไม่คุ้ม เข้าใจหมายถึงว่าซื้อไปก็หมายถึงว่าแบบใช้แต้มแรกแรกไปเถอะเพราะตัวพี่น้อยแต่หมายถึงว่าตอนจะเปิด10 เมตรถึงจะเปิดอย่างค่อยเปิดเดี๋ยวก่อนวันนี้ไม่เปิดครับ วันนี้จะเปิดอันนี้ให้ได้ครับรู้ทำไงก่อนหาวิธีก่อน มาว่ะหาวิธีก่อน ตื่นเลยมีคนตื่น ร้อนเลยครับทีนี้ร้อนถึงขั้นของในกระเป๋ามีเลยว่าเอ้ยโค้ดที่ส่งให้อย่าลืมไปกดรับนะ อะไรเหอะ ผม 30 ส่งลิงก์ไปไม่มันมีหลายอย่างมี60มี20มี60ไม่เท่ากันด้วย กันเหรอ มันเป็นโค้ดมันเป็นลิงก์ที่กดเข้าไปแล้วมันจะเป็นแอปที่บอลเคยให้ลงแอปของmiHoYoเคมอแล้วมัน140คุ้มจัดรีบไปกด Off we go. ชาวคอมมูเขาแจกไว้น่าจะเป็นโค้ดที่แบบไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวแล้วก่อนได้ยัง อ๋อ50อันนี้เหรอ สักอย่างใช่บางอันก็ใช้ไม่ได้ถ้ากดไป เนี่ยเขาไปบูทฟอร์สหากันมาแล้ว เขาไปหายังไงว่าสงสัยมั้ยโอ้ใช้480กับไข่40ไข่40เหมือนผมเด้เลยไข่40ไม่น่ายากกับน้องบอลนี่ไงดูนี่โอ้โหครบแล้วเนี่ยบอลจัดไปเขาเรียกว่าดองเอาไว้ เขาเรียกว่าแคะ2 อันใช่ไหม ไม่มันมีหลายอันอยู่บอลเราเลื่อนมาข้างล่างมันมีลิงก์มันมีให้กดหลายอันเลยถ้ามันดูดีลงมาอยู่3-4 อัน โอ้เรียบเลยเหรอเห็นก็มี5 อันมั้งพี่จำไม่ผิดแต่ว่าบางอันก็ใช้ไม่ได้นะอันนี้เปิดขอบขยันจัดนี่นายไปก๊อปมาแปะเนี่ยใช่ก็เราเปิดเกมมาอยู่โอเคลองดูว่าอะไรได้บ้างไม่แน่ใจว่าโคยใช้ได้บ้างนะก็ตอนนี้ได้หมด That's what they say anyway. อันนี้ใช้ไปแล้วมันจะมีอันนึงติดลิมิตอยู่2 อันอยู่พี่ทำไม่ได้ลองหมดละได้เท่าไหร่เยอะอยู่มีอันนี้60 20 60เอาเลยไหมดูเลยไหมเนี่ยเราเชยชมอยู่โอเคจัดไปเดี๋ยวเราก็มีอวดเหมือนกันนับก่อนยังไม่เคยนับเลยตัวของพี่ไปเบลก็มาก็ภาวนาว่าจะเป็นอย่างนั้น
นับไปแล้วกัน ตีน้ำแข็งก็จะได้ ถ้าไม่มาก็รอเก็บพอตู้นาก็ไม่เปิดไปอีกทีนึงเหมือนนิโคเลยอ่ะ แต่นี่มันคือรอบแรกฉะนั้นมันอาจจะหลุดเลทก็ได้ที่บอลบอย13อุ้ยอันนี้มาแน่รอบนี้มาแน่ รอบนี้มาแน่ แต่จะมาภายใน1 2 หรือ 3แค่นั้นเอง55 35 65 66 67แล้วเนาะอีก10ก็เป็น77ละถูกปะ77ถ้าไม่มานี่เหนียวมากเลยนะ77ควรมาได้แล้ว พร้อมนะ1 2 let's go ผมว่าประมาณแบบ75มันจะเริ่มมาแบบ80%นี่แล้ว มาแล้ว โอ้โหเป๊ะ ตัวอะไรล่ะครับทีนี้ เป๊ะจริงว่ะ ทีนี้ แคนแดนมาให้ตกใจเล่นกัน ไม่ถ้ากดรอบนี้แล้วมันไม่ออกอ่ะดวงพี่ทุเรศมากเลยจะบอกให้เพราะมันแบบเรทมันสูงมากอ่ะจะเป็นตัวหลังๆอ่ะ ไม่หรอกมันไม่การันตีนี่รอบแรกอะถูกปะ ไม่ถ้าไม่หลุดเรทมันก็ไม่การันตีไม่น่าหลุดนะถ้าผมเดาไม่น่าหลุด นี่ไงสิงารีเต็มไปเลย น่าเศร้า น้องกาแฟไม่รักดี น้องไม่รักฉันเห็นไหมหลุดจริงๆไม่ต้องสืบเลย ไม่เป็นไรจริงๆก็อยากทำสิงารีอยู่แล้วรู้สึกชอบสิงารีเป็นการส่วนตัวอยู่ด้วยแต่สอแววไม่ค่อยดีออกมาแบบนี้ อันนี้รอบหน้าก็การันตีแล้วหมายความว่าตัวหน้าตัวได้แน่ๆก็เลือกดีๆว่าจะเอาตัวไหนจัดไปแต่ว่าตัวนี้ก็ขออนุญาตทำการลิมิตเบรกก่อนเลย22แล้วเหรอใช่ครับผมโหเพลงนี้รักพี่สุดๆก็ใช่ไงมาดูจอผมของพี่ยังเห็นของพี่เนี่ยยังพอเห็นทองนะไอ้ขี้เนี่ยไม่มีหวังเลยอาจจะได้ก็ได้นะรอบนี้อาจจะเป็นพี่ที่ไม่ได้แต่อาจจะเป็นบอลที่ได้ก็ได้นะวันนี้อาจจะเป็นบอลดีๆของบอลก็ได้ใครรู้พร้อมไหมพร้อมเปิดเลยพี่ดูอยู่623เพชรกับอีกกี่เม็ด Let's go ตัดไปโอ้โหเหนียวจัดแคนเดนเป็นไรแคนเดนตู้นี้อาจจะมันตัวหน้าตู้ไม่ก็มันมีหลายตัวไม่ใช่หรอมันก็สุ่มแล้ว1 ใน 3แต่ทำไม1 ใน 3มันออกจากแคนเดนก็หมดเลยวะแต่เนี่ยดันลงกาเลียก็มีอย่าเศร้าเลยนะไม่เป็นไรไปกันต่อบอลแคนเดนน่าจะเต็มแล้วนะเอาดูกันแคนเดนเนี่ย C3 แล้วพี่ของบอลดูดิ3 อันเนี่ยบอลพี่ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยโอ้ชาร์ลอตมันจะ C6 แล้วจริงไม่อยากเชื่อแคนเดนมันน่าจะ6ไปนานแล้วของผมนะผมว่าแคนเดน C3 อ่ะมัน6ไปนานแล้วเว้ยรักกูจังเลยได้อะไรรักกูเจงหมดตูดบ่อแบไม่มีเหลือแล้วบอลจริงเกลี้ยงเลยเอ็กซ์โซลิได้ไปเน้นแทนรับไปเลย10,000โมล่าโอ้ตะกี้เปิดไปอีกก็11แล้วถูกป่ะใช่ตะกี้เปิดไปอีกอันนี้มัน96 95 15เฮ้ยกูนับเหมือนกู59 10 95 15 16 17 48ตะกี้บวกอีก10ก็เป็น58ผมบอย2 รอบใช่ไหม20 ที2 รอบรอไปตู้หน้าเลยเพราะว่าตู้หน้าไม่น่าตู้ต่อไปตู้นี้ไม่น่าทันเลยเหรอ5 วันแพทต่อไปไม่น่าได้กดไม่น่าสนใจดูมาแล้วดูแล้วไม่น่าสนใจตัวดินใหม่ก็เอาไว้เล่นกับตัวหินใหม่ก็เอาไว้เล่นกับชื่อไปซึ่งไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คาไว้ที่ถ้าดีก็ค่อยซื้อถ้าดีก็ค่อยกดมาเล่นนั่นแหละแต่มันหินมันเยอะแล้วมันมีแต่หินน่ะอยากได้ตีน้ำแข็งคือตีน้ำแข็งไม่มีไงตีไฟก็พอมีอยู่บ้างคืออันนี้ก็เล่นได้แหละแต่ไปมันไม่สุดไงเฉยๆเพราะ Escort Fire มันแบบได้ทางน้ำแข็งต้องมีมันแต่ไอคนนี้ไม่มีก็ได้ไงแต่คนนี้อยากมีเพราะมันสวยอันนี้ความอยากได้ส่วนตัวใช่คนนี้อยากได้ส่วนตัวถ้าเดี๋ยวเราให้ดูสิ่งนี้เดี๋ยวเล่นเกมก็ต้องศึกษาเหนื่อยจัง
เก่งแล้วเก่งแล้วอย่าไปเครียดอย่าไปเหนื่อยขนาดนั้นนี่เราอ่ะมีนี่ดูเนี่ยที่บอกว่าอยากให้มีอ่ะเนี่ยเห็นปะ SS ตอนนี้ผมมีนี่ตอนนี้นะมีนี่ไอ้2คนนี้กดยังไม่มีเนี่ยซับ DPS เรามีนี่ซัพพอร์ตนี่ซัพพอร์ตผมมีหมดยกเว้นในตัวนี้เศร้าอ่ะน้องติงอารีผมไปไหนวะเนี่ยติงอารีอยู่นี่บีเลยเหรอเฮียเห็นแล้วบีเลยเหรอเมื่อก่อนมันเก่งมากนะเว้ยเทียใหม่มันบ้าติงอารีมันเล่นยากไอ้แก๊งธนูเล่นยากแก๊งพวกนี้ธนูที่ไหนอะดาบใหญ่สื่อเวทหอกดาบเนี่ยมีสื่อเวทตัวเดียวเนี่ยธนูมีที่ไหนอะผมไม่เคยเจอธนูเป็น DPS เลยเศร้าจัดแล้วพี่ไม่มีซักตัวมีจือป่ายอ่ะเอ้ยมีจือป่ายสเกิร์ตมีแล้วโอ้ฟินว่ะพวกก็ที่ให้กดอ่ะมันก็เทียSS ทั้งนั้นแหละเนี่ยตัวที่ผมต้องการและอยากได้อ่ะมีเอสโคเฟียร์แล้วก็มีเนี่ยไซโลเนนแค่2ตัวนี้แหละไซโลเนนไซโลเนนเอามาจะยูนิฟอร์จะเขาเรียกยูนิเวอร์แซลกว่าเอามาเล่นกับมาวิก้าเอสโคเฟียร์เนี่ยเล่นกับสเกิร์กไงไม่งั้นมันเล่นไม่ได้พวกอย่างอเล็กชิโนอย่างนี้เบเลตก็โดนตกเทียร์ลงมาหมดละพูดแต่ไปโดน40เลยไปโดนเทียร์ S เลยเนี่ยโมนาที่พี่มีปู่ยังตกอ่ะซูโค้ดเนี่ยซูโค้ดเห็นไหมตัวหน้าปั้นตามนี้ครับโอเคได้เวลาทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน I guess I'm hoping for some sort of unexpected breakthrough. โอ้เฮ้ยไม่ซื้อดิไม่จะซื้อ But everything I come up with feels old and stale. เดี๋ยวผมไปตกสักแป๊บนึงก่อน So I decided to take a holiday to try escaping this prison I've built for myself. ของผมนี่ดวงนั้นจะหมดไปกับสเกิร์กไปแล้วตะกี้30แล้วไม่หลุดเลนเนี่ยไม่ต้องกลัวบอลพี่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าดวงพี่หมดยังไงน้องเห็นแล้วตะกี้นี้ใช่ไหมดวงพี่หมดไปตั้งแต่เช้าจริงโอ้โอเคพี่ไม่ได้ตัวละครแต่พี่ได้ของเป็นพี่ได้เงินไอ้เหี้ยคุ้มกว่าเยอะเลยยืนกูนั่งยิ้มทั้งวันละวันนี้นั่งยิ้มทั้งวันเลยโทรไปเล่าให้แม่ฟังเรียบร้อยแม่บอกว่าอะไรแม่บอกเก็บตังค์ใช้ประหยัดช่วงนี้สงครามนะลูกบอกแม่ว่าเอา F16 พกติดตัวไว้ไหมป่าเถื่อนเกินบ้านป่าเมืองเถื่อนโอ้คนเรามันก็อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยเห็นภาคใต้ป่ะกฎหมายทำอะไรได้ที่ไหนอ่ะแต่เราก็ไม่ต้องพกปืนก็ได้น้องใจเย็นเผื่อแม่อยู่คนเดียวโหพี่ไม่คิดเผื่อแม่ต้องอยู่คนเดียวเลยมันอันตรายนะมันอันตรายตรงที่แม่พกปืนแม่พี่อยู่คนเดียวพี่จะปล่อยให้แม่ต้องโดดเดี่ยวอ่ะพี่ไอ้เหี้ยมันคือปลาเครื่องกลใช่ไหมใช่เหี้ยผมบอกเรอันนี้เป็นอะไรที่แรงมาก What the fuck อีตัวละครได้ยินป่ะแปลว่าแบบนักกีตาร์
I'm going for something punchy, compact. น้องเป็นตัวน้องเป็นคาแรคเตอร์น้องเป็นคนเดียวนะที่ผิวสีดำอะ If I could เหรอ modify my แล้วก็โดนบูลลี่ก็ไม่มีใครเล่นด้วย จริง add a second. กีตาร์ที่ Thanks for the support. ที่เหลือขาวจั่วะผ่องเป็นยองใหญ่เลยเฮีย Animation's like a double bass drum going at 200 BPM right now. Give me a bit to play around with this and hammer out the kinks. I'll invite you to the official unveiling of my breakthrough sound soon enough. Benny's Adventure Team, assemble! Let's go find some treasure. Oh, ow! Where did that come from? No one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go. Oh, ow! Where did that come from? Good things come to those who don't wait around. That's what they say anyway. Knowing my luck, the opposite is probably true for me. Off we go! Adventure time!เปิดเทพผมไม่เคยเติมเงินเปิดเทพเลยนะไม่ได้ตัวเดียว เติมเปิดแต่ตัวละครที่แบบไม่ใช่เทพอ่ะ Benny's Adventure Team, assemble! Oh, ow! Where did that come from?
one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go. Benny's adventure team, assemble!ไอ้เหี้ยแล้วมันผิดอันแล้วโอ้โหขาดอันเดียวปกอีแป้นจะแตกมันไอ้เหี้ยรองเท้า KFC แม่งทำมาเป็นที่ระลึกจริงอ่ะบอลแบบขำๆจริงอ่ะเป็นกิมมิกอ่ะมันมีไม่มีไซส์ให้เลือกด้วยนะมีไซส์เดียวเว้ยคือเบอร์43 10.5 นิ้วตลกสัตว์เอ้าพี่ไปอ่านในคอมเมนต์มาแต่ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้กะเลยมาใส่กันแต่เป็นกิมมิกที่ขำๆตรงไอ้นี่มันก็เขียนไว้ด้วยนะว่า KFC ตรงซ้ายมันอ่ะใช่ก็นั่นแหละคอมมิกกิมมิกไงเหมือนตอนคอลเลคชันชุดหมูเด้งอ่ะจริงๆพี่แกะมาใช้ไอ้หมูเด้งเนี่ยมันคือเป็นสีน้ำตาลเว้ยพื้นสีแบบสีหมูเด้งอ่ะฮะผมเป็นคนอย่างนี้แหละเสียตังค์กับอะไรแล้วอย่างนี้แหละถามว่าใส่รองเท้าแตะคีบแล้วรำคาญไหมรำคาญเสียงดังไหมเสียงดังชอบไหมไม่ชอบซื้อมาทำไมไม่รู้ อย่างนี้เรียกโดนการตลาดหรือเปล่าคิดว่าน่าใช่นะเอ้ยประกันเอกการเดินทางอ่ะบอลมีเจ้าอื่นรีเฟอร์ไหมถ้าไม่มีพี่อาจจะซื้ออันนั้นที่พี่ส่งให้ประกันเดินทางเหรอไม่มีเลยจ้างั้นพี่จัดแจงเลยนะตกคนละ570มั้งที่พี่ดูไว้อ่ะได้อยู่ในนั้นหรือว่าต้องเก็บเพิ่มอีกอ่ะไม่เดี๋ยวผมหักจากกองเอาก็ถ้าเพิ่มอีกตัวที่เคยบอกถ้าเพิ่มอีก 5,000 มันก็จะเป็นคนละ 30,000 ใช่ไหมมันก็อยู่ในนั้นแล้วแหละไม่ต้องเก็บเพิ่มละเดี๋ยวที่เดี๋ยวป่าจะไปชอบเองน้องหลุดไปเลยเกินแค่นี้ก็เยอะแล้วน้องไอ้เหี้ยแต่สำหรับทริป10 วันมันตกวันละเฉลี่ยมัน 3,000 พี่ว่าก็ดู reasonable อยู่นะไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันพี่ว่าพี่คิดว่าจริงๆอาจจะไม่ต้องบอกขนาดหรอกแล้วแต่การวางดีๆเขาวางไงต้องมาดูบางอย่างอาจจะลดได้อีกหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อจะไม่มี I stand against the long night and purge the darkness. Lament. Worthless. Here. Down. นี่สเกิร์ตเอาไปลองรถแล่นได้เหมือนกันเล่นไม่เป็น เมื่อวานเอาไปลองเล่นอยู่เล่นยากเหมือนกันตอนที่เราตอนวันซื้อเนี่ยวันที่เราลงไปแต่งให้เมื่อวานหรือวันซื้อไม่ใช่เมื่อวานวันหนึ่งทุกวัน คือสเกิร์ตมันต้องกด E พี่มันแมคานิกมันสลับกันแมคานิกมันไม่ได้แบบชาร์จทั่วๆไปอ่ะมันเขาบอกว่าต้องกดเขาบอกต้องกด E ค้างให้ชินไว้ อ๋อเหรอ ใช่มันจะสะสมพลังงานขวามือเห็นไหมกดค้างให้สะสมพลังงานขวามือ I stand against the long night and purge the darkness. Let's light it up. By royal decree. Strike them down. เนี่ยอันนี้เต็มอันนี้จะถือว่าเต็มละ แล้วไงมันก็ปรับพลังเหรอ อันนี้พอมันเต็มปุ๊บก็ เวลากดคิวก็อันติหรือว่าพี่กด E อีกรอบนึงมันก็จะเอาไว้เป็นเกรดฟันเนี่ยแต่แนะนำให้กดอันติดีกว่าเนี่ยมันจะอันนี้มันว่าเป็นอันติแล้วอันติมันจะแรงมากเพราะพี่สะสมมาเยอะแล้วอะเดี๋ยวหาโจทย์กันหาไม่เจออันนี้ก็ได้เจอโจทย์ละอ่ะพี่แป๊บ ไหนตีเลยดิโว้ปุ๊บปับ แรงมากนะจะบอกเห็นไหมหรือว่าจริงหรือว่าเราหรือว่าอันนี้คือเราชาร์จเดี๋ยวเราแป๊บนึงมันเป็นแบบนี้ได้ถ้าเรากด E ธรรมดามันจะเข้าสู่โหมดอย่างเงี้ย พุ่งไปพุ่งมาไงเหรอเร็วเหรอใช่เนี่ยแล้วมันคือเกรดขวามือเห็นป่ะอันเดียวกันแสดงว่าคุ้มอยู่ถ้าได้มาต้องทำไม่ว่ากันจะหรือว่าถ้าจะเล่นสเกิร์ตให้มันดีดาเมจไม่หายต้องมีเอ็นโคเวอร์มันเปิดไม่ได้อะเนาะเศร้ามันไม่มาบ่อยเนี่ยเห็นป่ะมันใจร้ายกับพี่เกินที่ผมก็ไม่ได้มันแล้วมันต้องเก็บสแต็กอะไรไม่รู้มันเดี๋ยวผมไปดูวิธีเล่นกันมันมีรอยแยกเมติด้วยเนี่ยมันจะต้องมีสล็อตสำหรับเอโกเฟียร์ซึ่งมันต้องไม่ใช่เฉินเหอซึ่งไม่มีเศร้ากันจริงๆเลยทีเดียวเชียวโอ้เอาละเหนื่อยเดี๋ยวว่าวันนี้เรียบร้อยแล้วบีมีรางวัลให้ไหมเดี๋ยวเทเตอร์ขึ้นเล่นแล้วกันที่เกียร์แล้วเพิ่งจะรีด้วยไม่ต้องรีบขนาดนั้นรีบไปก็เศร้าเพราะเราไม่ได้อะไรจากมัน90 11ยังไม่เคลียร์ดูเน็ตฟิกมีอะไรให้ดูบ้างถ้าดูแบบถอดสมองก็บากะทูเทสตัวที่ส่งมาให้ถอดสมองดิอนิเมะแม่งตี้ช่วงนี้อยากดูเมทถ้าไม่อินพอเวลามันอินเลยมันรู้สึกดีใช่โอ้โหเกียวเอ็มโคตรดุเทียบกับไหนทำเลย
แอปเรียนจีนที่ควรมี Hello Chinese ไม่เป็นไรบอลเรียนเลยเดี๋ยวพี่ค่อยเอาใส่บอลแปลให้แล้วกันขอบคุณมาก ผมขออนุญาตแชร์นี้ไว้กัน ไม่ได้คนเราอย่าหยุดพัฒนา แต่ถ้าพัฒนาไม่ได้ก็หยุดแล้วไม่ใช่ คนเราอย่าหยุดพัฒนาเต็มที่เราต้องการแค่อะไร เงิน กี่ล้านว่ามา เท่าไหร่ดี100 ล้านแล้วกันไม่เยอะหรอก น้อยไปสัก200,000,000,000กำลังดี มันไปทำอะไรอะมันไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นน้องบอล เชื่อผมดีมีแล้วจะอุ่นใจ มันไม่เยอะไปหน่อยหรอ หล่นหายในแม่น้ำก็ได้สักหน่อย ไม่มีปัญหาหรอก ให้เราหีบวางนี้นะโอ้ยมันใช่ที่วางซ่อนหีบไม้ อุ้ยคลาสรูมอีดมันเข้าไตรมาสที่2แล้ว อะไรจ๊ะ หมายถึงว่าปีนี้มันเป็นไตรมาสที่2มันเป็นควอเตอร์ที่2ของปีแล้วไงถูกปะ ใช่ไงเดือน4ถูกต้องครับ อันนี้อนิเมะเดือนแรกก็จบแล้วไงอนิเมะควอเตอร์แรกก็จบแล้วไงจ๊ะแล้วเมษาแล้วโหแล้วควอเตอร์2ดุมากมีเรื่องอะไรบ้าง หลักๆเลยนะมีอายาโนะโคจิแล้วก็มีสลามไม่แบบ อ๋อเกิดใหม่เป็นสลามซะแล้วเหรอ ใช่โอ้โหกว่าจะจบไอ้เหี้ย สลามนี่เหมือน อย่าง ตอน อย่าง ล่าสุดที่จบคือจบที่สงครามมันก็จำไม่ผิดอ่ะ อย่างแฟรี่เทลอะที่มันไอซีซั่นสุดท้ายอะผมมาดูมาจนถึงซีซั่นสุดท้ายอะ อ่าฮะ แล้วก็รอซีซั่นสุดท้ายจบ แล้วผมก็ค่อยดูอีกทีเดียวโหยตอนดูทีเดียวมันฟินจริงเวลาอินก็คือแบบโหยน้ำตาไหล เข้าใจได้เข้าใจได้ เพราะเหมือนตอนพี่ดูฮันเตอร์เคยดูฮันเตอร์ไหม ไม่เคย โอ้ยของดีพลาดได้ยังไงไปดูเดี๋ยวนี้ ฮันเตอร์นี่มีหลายเสียงอยู่วินเนอร์ก็บอกให้ดูยังไม่ได้ดูเล เดี๋ยวย นี้เลยหยุดทำทุกอย่างแล้วไปดูเดี๋ยวนี้เลยมึงเชื่อไหมไอ้เหี้ยตำนานอยู่ในห้องสูตรสมัครนั่งดูกับ10 กว่าตอนเนี่ยเปิดคอมดูอะไม่กลับห้องไงเหี้ยพี่สัตว์สมัยนั้นมันจะมีห้องศูนย์ใช่ไหมตอนอยู่อะเนี่ยกลางคืนมีคอมอยู่นั่งแป๊บนึงไม่กลับ ดูไปดูมาไอ้เหี้ย ฮันเตอร์นี่เป็นการ์ตูนเก่าเหมือนกันนะ เก่ามากแต่ดีมาก ในพาร์ทได้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปดูอะไรนะฟาริเทลใช่ไหมที่บอกนี้ อ๋อไอปาร์ตี้แรงเอของพี่แป๊บมัน24 ตอนนี่ ใช่ แล้วมันมีใน Netflix ด้วย แต่มันออกแนวเป็นอนิเมะไอ้นี่นะอะไรนะฮาเลมนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ดูแบบน่าเกลียดมากอะ ฮาเลมแต่ไม่น่าเกลียดมาก งั้นโอเค กดดูก็ได้ไอ้เหี้ย แต่ผมอยากให้ดูบากาทูเทสก่อนว่ามันตลกดี ช่วงนี้ไม่ค่อย เดี๋ยวไว้เรื่องนี้ค่อยดูตอนของกลาง เครียดๆก็อย่าลืมไปหาดูเรื่องงานดีแล้วก็อะไรนะเอ้ยฟาริเทลดีไหมสรุป โคตรดี รอเดี๋ยวต้องไปดูตาทางนั้นจริงป่ะ ผมดีดเมดเล่แฟรี่เทลเป็นว่าเล่น มีกี่ตอนฟาริเทล 5 ฮะซีซั่นหรือเปล่า 500 ตอน เฮียต้องเริ่มดูจากตอนที่1ก่อนสินะ ใช่คุณแม่งมันไอ้เหี้ยโดยเฉพาะไอ้ ไอ้โนโคจิ ไอ้โนโคจิอะไรคนละเรื่อง โดยเฉพาะช่วงไอ้ที่แม่งแบบตีกิวชาวบ้านอ่ะไอ้สัตว์ เหรอ หยามไม่ได้ครับหยามไม่ได้แฟรี่เทลหยามไม่ได้ ต้องไปหาดูแล้ว ไอ้เฮียตัวตึงระดับประเทศอยู่แต่แฟรี่เทลไอ้สัตว์กิวเฮียนี่แม่งกิวนี่แม่งน่าเศร้าไอ้เฮียดุอยู่กิวเดียว อีก5 นาทีเล่นเกนชินครบ5 ชั่วโมงอีก5 นาทีก็ได้ พี่มึงเล่นไงครบ5 ชั่วโมงวะ กลับก็เปิดเลยนั่งกินข้าวก็เปิดทิ้งไว้ลงเควสลงอะไรจนมันไม่ถึงทีนี้พอเข้าใจแล้วว่าการถึงห้องเร็วเราได้เวลาคืนมาเยอะขนาดนี้มันคืออะไรอ่ะเยอะจัดอ่ะต้องพิจารณาท่าแบบนี้บ้างละไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะดูฟิตนานเกินบอลต้องทำอย่างนี้บ้างนะ ทำอะไรจ๊ะ กลับบ้านไวๆอ่ะหัดกลับห้องไวๆอ่ะเขาบ้าง
ผมก็คิดถึงบ้านแหละ แล้วคิดถึงบ้านแล้วจะนั่งอยู่ทำไม3 นาน4 นานไม่กลับสักที เพราะมันยังไม่เสร็จไง ทำไมทำงา อ๋ น อ ทำงานช้าอย่างนั้นแหละครับน้อง ถ้าเอาหัวจะทำอย่างอื่นอยู่ ทำแล้วว่าส่งสา เฮี วย เติมเกย์ นั่งไม่คิดไม่ออก ใครจะไปคิดเลยออกแบบข้อมูลมันเยอะจัดอะมันแบบมันไม่รู้จะคือไอเดียมันมีคอนเซ็ปต์มันมีไม่คิดไม่ถูก เราอาจจะต้องออกจากบรรยากาศตรงนั้นหรือเปล่าบางทีมันนึกไม่ออก มันต้องการอะไรนะ อากาศออกซิเจนหรือว่าแสงสว่าง หรือว่าต้องการที่เงียบๆไปเดินไปกินข้าวสักคำ2 คำอย่างนี้บางทีนั่งอยู่กับ ต้องการ ที่ ไม่เห็นต้องการไม่เห็นหน้าหัวหน้า ก็เดินจากตรงนั้นแค่นี้เข้าใจได้เพราะก็เป็นเรื่องปกติมนุษย์ทั่วไปก็เป็นวันนั้นนะฉันต้องการอยู่คนเดียวไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย ต้องการรีเซ็ตสมองที่ล้าผ่อนเพลงผ่อนคลายเยียวยาต้องหา111ฟรีกวนซี่ฟังบ้างแล้ว อะไรขึ้นความถี่เหรอ This place is known as the Pancration. เนี่ยบำบัดแล้วต้องบำบัดซะแล้วกู ผมอยากดูไอ้เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมเริ่มดูไม่รู้จะเริ่มตรงไหนแล้วมันจะยาวอีกแค่ไหนก็คือ Their วัน daily พี work alone is ลองดู enough แล้ว of เหนื่อย an outlet for them. So, instead of leaving them to their own devices, we've เยอะเกิน provided ยาว them เกิ with น this dedicated venue. This way, nobody will get involved unless they want to be. Pancration matches? And you can earn extra coupons? Oh, what do you think, traveler? Interested? But I must warn you that your sentence will be extended if you fail to restrain yourself and end up seriously injuring or killing your opponent. อ๋อผมรู้แล้ว เอาจริงๆนะมันสั่งผ่านแอปก็ได้ด้วยเว้ยแล้วก็มีให้เลือกวู้ดูราคากันอ๋อแล้วอนิเมะซีซั่นแรกมีไอ้นี่ไง มีอะไรจะ โอ้ยพี่แป๊บ ครับผม ไอเรื่องธาตุที่ผมเคยบอกอะสเลย์อะไรสักอย่างหนึงอะธาตุสุดแกร่งหน่วยป้องกันอสูร ส่งมาสิจ้าเรื่องไหนเดี๋ยว โค ไม่ ตร บอก โคตรน่าดู ส่งมาเลยหนุ่ม ธาตุสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรชื่อนี้
อย่าลืมไปดูอย่าลืมไปดู ได้เลยโอ้มีไซส์2 ชิ้นเหรอวะโอ้ยอ้วนเกินอ้วนเกิน ไม่ผมดูผมซ้อมกดไว้ก่อนมึงได้กดไวปุ๊บกดสั่งได้เลยอะไรเงี้ยโถรายได้ซ้อมกดสั่งจือชูรายจ่าย ซ้อมกดสั่ง KFC ก่อน เพิ่ง รองเท้า เสี่ยงความเสี่ยง ส่งฟรี เจียก็โหไอ้เหี้ยภาษาจีนไอ้เหี้ยกูเห็นตัวอักษรกูเห็นพินอินกูรู้คำแปลกูยังใช้ไม่เป็นอยู่ดีไอ้เหี้ยแบบโอ้โหมันยากที่จะร้อยผ่านเข้าหูอ่ะเราก็จำได้ณเวลาเนี้ย ไอ้เหี้ยซื้อหน้าร้านแม่งแพงไอ้เหี้ยสั่งออนไลน์ได้ของได้อะไรครบเลย ถูกกว่าอีกไอ้เหี้ยพอดูไปดูมากำไรตรงไหนมันบวกราคาเพิ่มบวกนู่นบวกนี้เพิ่มนิดนึงก็จริงแต่แบบโค้ดลดอะไอ้เหี้ย500มันลด100อะเหลือ400อะหน้าร้านแม่งสั่งชุดพิเศษ439บวกรองเท้าเข้าไปแม่งก็แพงกว่านี้ไอ้เหี้ยสรุปสั่งออนไลน์เหี้ยตายหมดออฟไลน์ตายหาหมดกูบอกเลยวันฟิฟแฟบไฟชิคเก้นไหนดูดิ1 ตอนปาร์ตี้แรงเออ๋อคือเหมือนผมจะจดไว้ในลิสต์ว่าจะดูในไอ้เรื่องเนี้ย ฮัลโหล แต่จำไม่ได้5 ชิ้น2วิงแซบ7ชิคเก้นป๊อป3นักเก็ต1เฟรนช์ฟรายถูกกว่าเขาจะไอ้เหี้ยเป๊ะเลยสัตว์ราคาถูกกว่าอีกไอ้บอลถูกกว่าวะ อะไรเรื่องอะไรจ๊ะ เป็นไฟล์ KFC จะกินเลยเหรอจ๊ะ ถูกกว่าหน้าร้านอีกเดี๋ยวให้ดู ไม่พี่จะกินเลยเหรอ ไม่ผมซ้อมกดเฉยๆใครจะกินตอนนี้ก็กินเนี่ยกดไหลย้อนพอดีนี่เลยผมให้ดูผมขออนุญาตแคปเทียบสิ่งนี้ให้ดูเหี้ยไม่มีประโยชน์ในการไปซื้อหน้าร้านเลยสั่งมาส่งอย่างเดียวเลยถ้าสุดแกร่งแห่งเหนือพวกกันอสูรโอเคจัดไป339นี่ราคายังไม่บวกเกิบด้วยอีก99ก็100นึงก็439สั่งออนไลน์เหลือ400กับอีกเท่าไหร่8 บาทแถมได้ทูน่าคอยสไลด์1 ถ้วยต่างหากด้วยเยเก้ที่เพิ่มมาอีกว่าไม่เห็นความคุ้มค่าเลยมากกว่านี้แล้วแต่เป็นกินพรุ่งนี้นะผอมกี่โมงวะตามผมแล้วผมจะไปตอบให้ใครฟังคาดหวังว่าอยากเล่นฮาร์เวิร์ดมูนให้จบในวันหยุดยาวไม่นายไม่เล่นฮาร์เวิร์ดมูนนายเล่นอินโนเซนต์ไลท์ไม่ใช่เหรอใช่มันคืออินโนเซนต์ไลท์คิดถึงดร.โฮปกับคุณปู่กายักษ์เฮียนตาไหลแล้วเนี่ยมันซื้ออย่างนั้นเลยเหรอว่าแล้วก็น้ำตาไหลคือมันมีความคลาสสิกตรงที่ว่าผมมาซื้อหนังสือสูตรมาได้แบบราคาดีหนังสือสูตรนึกออกว่าอะไรนะหนังสือสูตรยังอยู่ไหมอยู่เนี่ยผมซื้อเมื่อก่อนไม่ผมซื้อกลับมาใหม่อันเก่าไม่รู้มันหายไปไหนเว้ยคือกลับมาใหม่แล้วนี่ทุกคนจะมีรีเจนต์อย่างเงี้ยพี่ยังมีหนังสือสูตรฮาร์เวิร์ดมูนของเกมบอยเลยอยู่ที่บ้านผมมีจริงๆผมมีหนังสือสูตรอยู่เคยซื้อหนังสือสูตรมาอยู่3 อันด้วยกันคือ GTA โปเกมอนหนังสือภาษาอังกฤษกูวางไว้เลยเนี่ยกูยังไม่ได้อ่านต่อเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาวันละเรื่อง2 เรื่องไงโอ้ช่วงนี้เดือดแบบก็จริงๆอ่านก่อนจริงๆจะอ่านก่อนมาเล่นเกมกับพี่เรื่องวันละเรื่องเราได้อ่านไหมวันนี้ยังเลยเข้าใจได้ไอ้นี่บอกเลยเราใช้เวลาวันนึงกับการบอลต้องตั้งเป้านิดนึงว่าแบบวันนี้ต้องออกจากออฟฟิศกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่เหนื่อยไม่เดือด
ก็เข้าใจได้แหละว่างานมันคนละเนื้องานกันว่ะของพี่มันอาจจะพอจะคอนโทรลคุมได้บอลแม่งดูวะลองดูดิมันต้องทำได้ดิวะอุ้ยไอ้เคียมีอาหารให้ด้วยเขามีอาหารฟรีอ่ะลองดูครับลองดูทำได้ไหมตอบไม่ได้เลยจ้ามันผมว่ามันรู้งานผมกับงานชาวบ้านนั่นมันรู้งานผมมันดูเยอะแยะไปหมดมันน่าสงสารขนาดนี้อันนี้แค่เอแรงเนี่ยไอ้เหี้ยปกติได้มาโหดกว่านี้คือต้องปาร์ตี้เอสแรงนะทั้งเมืองไม่มีอยู่ปาร์ตี้เดียวเอสแรงแล้วก็จะส่งไปทำภารกิจส้นตีเลยก็ไม่รู้เหมือนกำลังเดาเนื้อเรื่องอยู่เอแรงมันยังพอมี2-3 ปาร์ตี้ไปมันไม่มีเรื่องไหนเฮี้ยเท่าเลเวล 9,999 แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวฟักไปเฮี้ยเฮี้ยนั่นเฮี้ยเกินแต่ผมชอบความแบบไอ้เฮี้ยความสิ้นหวังอะไอ้เฮี้ยแม่งแบบมึงปูเรื่องหน่อยไอ้เฮี้ยมึงตอนแรกมึงกากตอน2มาถึงมึงเก่งเลยกูโอเคเย้เขารีบอันนี้เขารีบจัดแต่ก็ดูจนจบนะ แต่เขาได้เดี๋ยวเถอะคือกูไม่ดูช่วยปกป้องอะไรเลยเวลาใครด่าไอ้เฮี้ยนี่อนิเมะขยะโอเคมึงจะด่าอย่างเงี้ยก็ตามมาแล้วกันไอ้เฮี้ยแต่ก็ดูจนจบอ่ะเอาดูจบก่อนจะได้ว่าได้ก็ดูจบแล้วแต่ถามว่าจะบอกเอ้ยน่าดูมากทุกคนเรื่องนี้ต้องไปดูกูไม่สามารถเชียร์ได้จริงไม่เหมือนฮันเตอร์ที่กูกำลังเชียร์ตะกี้เนี่ยนี่กูเชียร์จริงแล้วก็ไม่เหมือนเรื่องแบบอะไรบากาทูเทสอันนั้นมันดูสนุกจริงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอะไรนะAssassinate Classroom น่าจะเคยดูมั้งไอเบะ12 ตอนไม่ค่อยได้อะไรหรอกส่วนเนี่ยมันถ้ามันไม่เป็นเรื่องใหม่มันก็โปรโมทสักอย่างนึงอ่ะไม่ได้เป็นหน้าอะไรหรอกก็ดูไปเรื่อยๆดูเอาค่าเวลาเหรอแต่ปาร์ตี้แต่9,000เนี่ยผมไม่ได้สนใจในเรื่องเลยผมดูจังหวะที่แม่งแบบอยากคลายใจความสิ้นหวังดีไว้โดนเส้นดิIn the Fortress of Meripede, criminals usually spend most of their time in either the production zone or the sleeping areas. The production zone? What does it produce? Is that where we'll be working? Not necessarily. Though working in the production zone is the most reliable way to earn credit coupons. If you have other skills, you can skip your shifts to earn them in other ways. Wow. Wait, you're the manager of this place? And you're just telling us to our faces that it's okay to skip work? The fact that the Fortress of Meripede has continued operating completely autonomously is proof enough that most people are willing to work honestly and earn a stable income. As for what we produce, many of the clockwork machines seen all over Fontaine originate from our workshop. Therefore, the Fortress of Meripede is not only a place where criminals serve their sentences. เดี๋ยวนี้พล็อตเรื่องเมื่อก่อนมันจะเป็นพล็อตอย่างจะยุคซอร์ดอะไรคือเป็นพล็อตหลุดเข้าไปในโลกอีกสักโลกนึงอะไรอย่างเงี้ยอิเซไกนะส่วนใหญ่แต่นี่มันกลับมาแบบแต่ว่ายุคกิลประจนภัยนี่ก็มีตลอดทุกปีแล้วก็แบบกิลมาสเตอร์บ้างหาคนรับเควสบ้างที่อะไรนั่นสังเกตมาว่าอนิเมะประเภทแบบต่างโลกเริ่มเยอะขึ้นมันบ่งบอกให้รู้ว่าคนไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้อยากจะตายหาแล้วก็อยู่อีกโลกพี่อยากไปเวลาให้ไปคุยกับทักคุงก่อนกด F ที่ทักคุงแป๊บเดียวเฮ้ยไอ้นี่อยู่โยนใส่ทักคุงเฉยทักคุงรับจบแล้วแต่พี่อยากไปอีเซไกอ่ะคุยกันบอกเพกไปตัดเขาบอกว่าอย่าบอกว่าคนตายที่เขาบอกเขาไปอีเซไกไม่ได้โว้ยแม่ฉันอยู่ใครมาทักคุงอะไรก่อนไม่ได้เขาให้บอกโลกในแง่ดีที่ไม่ได้บอกว่าใครอยากตายไม่ไปอีเซไกเฉยฟังแล้วดูดีนะแค่มันเป็นต่างโลกที่ไม่น่าที่ไม่อยากกลับมาโลกเดิมก็ไปโลกใหม่ดูเป็นทางสายกลางดีอีเซไก
Grace? What are you doing in the infirmary at a time like this? Oh no, you didn't injure yourself, did you? Not yet, unfortunately for you. But thank you for your concern, Siegewing. ง่ายๆอย่างนี้เหรอเรื่องนี้พระเอกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ For those two. มันอะไรอ่ะ Allow me แร to งเอ introduce เหรอ you. This is the infirmary, and Siegewing here is ไอ้ the Fortress of ไอ้ผู้กล้า Merapee's nurse. ออกจากปาร์ตี้แรงเอ ใช่ก็ออกจากตี้ไงว่าเพื่อนแม่งบูลลี่ บาดหมางกันแค่นี้เลยเหรอวะนี่ ใช่เพื่อนปากหมาบอกเพื่อนเลยบอกควายสัตว์ไม่อยู่แล้วเหี้ยไปแล้วควาย Some rare downtime. หลงมึงเฮียเงี้ยหลง You could find the ใช่ time to join มี us แค่ for นั้น dinner. แล้วก็กูออกตี้สัตว์ Then these two must be some important แล้วแรงบีอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยจะว่าเขาเอหมดไอ้เหี้ย join the welcome party. จริงไอ้เฮียคนอื่นเขาเอหมดแม่งบีคนเดียว บีอยู่คนเดียวกากเกินดูไปได้ เอ ดู อ ไปได้ ไอ้ ดู ก็ ไปได้ แม่งกระจอกว่ะ ดูไปได้มันมีเหตุผลอยู่ที่มันถึงไอ้ชื่ออนิเมะแรงเอเดี๋ยวดูไปได้ I ดูไป believe I've already covered the primary aspects of life here in the fortress. As for your work, there'll be someone else to guide you through the details. Is there anything else? I seldom conduct tours, so why don't you just ask if you have any questions? Well, this is your first time here. I'm not sure what to ask. Then let's head back to the coupon แต่ cafeteria. เวลามีอนิเมะ24 ตอนอ่ะในความรู้สึกพี่อ่ะมันบ่งบอกอะไรบางอย่างไว้ว่าอนิเมะนี้มันดี Try to be excited. Our free meals are actually คือถ้าอนิเมะมันกากมากมันจะตอนมันจะไม่เยอะอะในความรู้สึกอะนะ ไม่มัน24 ตอนมันไม่ได้ตั้งใจทำโปรโมทอยู่แล้ว มันน่าจะคัดมาแหละ ใช่พอ12 ตอนมันดูแบบก็มีสิทธิ์ที่จะดีหรือกากนะแต่ว่าจะเจอเรื่องไหนแต่24 ตอนเนี่ยคาดหวังได้ว่าจะดี โดยที่ยังไม่ต้องดูด้วยซ้ำพอดูไปเรื่อยก็เลยไม่เห็นภาพอยู่ว่าทำไมมี24 ตอนเลยเชี่ยอยากให้บอลดูเรื่องนี้เลยรู้จักนิเซโคยไหม เรื่องอะไรเรื่อง นิเซโคยอีกก็ต่างรถก็บอกทักคุกยัง ไม่ใช่อิเซไกโว้ย โอเค นิเซโคยมันคือพระเอกที่มีกุญแจเปิดหีบประกาศอะไรของจำเรื่องย่อไม่ได้นิเซโคยนี่ อยากย้อนกลับไปอยู่ยุคนั้นแล้วเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะเอนจอยแน่เลยนี่เรื่องนี้บอลเรื่องนี้ เรื่องใดนิเซโคย มาแล้ว เอลอีกแล้วทำไมชอบเบาเอลเป็นคนยืนได้นี่วะเฮีย นิเซโคยน้องบอลดูภาพแล้วนิเซโคยคุ้นเหมือนเคยเห็นอยู่แต่ไม่เคยดูคอมเมนต์มันเก่า โคตรดีเลยแต่จำไม่ได้แล้วดูนานจัดเหมือนกัน Does that mean your ancient name is ready to be forged? Let's get some good rest today. We need to. What do you think of the food? Does it meet your expectations? Wow, it looks delicious. Nicolette made it sound like living conditions in the Fortress of Meripede wasn't very good. Who would have guessed that criminals get to eat tasty food like this every day?
หล่อนแล้วตั้งแมปไว้ข้างหน้า ตั้งแมปไว้ข้างหน้าแล้วก็มีคีย์บอร์ดเกมไปกด F ใส่แม็กเฉยเลย นอนไหมพี่ มาหนึ่งจะเสร็จกี่ข้อแล้วแล้ววันแก้งานยัง ยัง โอ้ยมันจะตีหนึ่งแล้วนะ So you didn't have to draw lots like everyone ไม่รู้ else. แหละวันนี้ตีหนึ่งจะไปนอนแล้วผมอยากนอนไวๆป่ะ You mean the meals are random? แต่ผมหิวว่ะบอลที่หิวได้สัต What you get to eat depends completely on your เคย luck. มาก กินดึกอ้วนนะพี่ ฮะ กินดึกมันอ้วนนะ จริงกับมันหิวว่ะบอลทำไงดีวะ กิน ผมจัดให้ กิน ผมโชว์แล้วผมกินผมก็ไม่อ้วน ผมไปเซเว่นวันนี้เว้ย เจอป้ายเหลืองเพียบเลยเฮียกูหยิบโดยตายเลยทั้งข้าวทั้งขนมปังทั้งเดอะฟักเดอะเฮลขายดี เดียวกันตลาด ไปกินมื้ออื่นได้มีตู้เย็นตู้ใหญ่ใส่ของไว้ Sounds like he hasn't changed a bit. Looks like you can stop worrying so much, Sijuin. Oh, that's good. But I still feel like it's been too long since I've heard any news about him. No news is good news. Maybe next time I've got something to discuss with him, I can invite you to accompany us. But isn't the Fortress of Meropide independent from Fontaine's court system? What do you two have to discuss? Well, we provide all kinds of mechanical products for official use, and some essential goods have to be obtained from the overworld, so we naturally have to stay in touch about this and that. Monsieur Neuvillett's character is unimpeachable. No matter the question, you can discuss it openly and freely with him. Talking with him feels quite effortless. In light of that, I am quite willing to go out of my way to show respect and accommodate him. In fact, right now, I'm treating you two as guests invited by Monsieur Neuvillette. But unfortunately, I can only do so until the end of ที่ this ทำงาน month. ได้แค่นั้นหรอกบอลเพราะว่าแบตมันเหลือ 7%ถ้าแบตหมดพี่ก็เลิกทำ ถ้าพระเอกเป็นอาจารย์นี่พระเอกอายุ20แสดงว่าลูกศิษย์นี่อายุ15กัน10 ขวบอย่างนั้นเนี่ยโอ้โห FBI open up You're very welcome. Well, your new life awaits. Grab yourself a welfare meal. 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 Those memories. So dark. ยังไงบ้างมีอะไรอยากบ่นอยากระบายไหม enjoy ไหมช่วงนี้หรือว่ายังไงเหนื่อยทำงานกลับมาทุกวันหมด energy ไม่มีครับผมเรื่อย ได้ refreshment ตัวเองบ้างไหม ๆไม่มีเรื่อยๆแบบไม่มีลืมตาขึ้นมาก็นึกถึงงาน หลับตื่นมาก็นึกถึงงานตอนนี้ ฟังแล้วมันดูดีนะแต่มันไม่ เข้าใจใช่ไหมฟังมันเผินแล้วเอี้ยนี่มันคนที่แบบ นี่มันอะไรนะพนักงาน งานแบบ สติอะไรกันแต่ งานมันไม่ออกจากหัวไงมันแบบ
ไอ้เหี้ยมันน่าจะแก้ได้นะแต่แบบ right? ขี้ Listen เกียจ up. ป่ะ As new inmates, the only thing you need to worry about is เริ่ม what จาก to do when เริ่มจากวันที่นี้เลยไปเราไปอยู่ริมน้ำริมทะเลริมอะไรก็ได้ชายเลนนี่ได้ไปปลดปล่อยตัวเองสักวันทำให้สมองมันโล่งกินข้าวกันผมนี่บอกเลยการที่ปลดปล่อยดีที่สุดคือการนั่งกินเบียร์ และก็ส่องกระจก แล้วก็ส่องกระจกแล้วก็คุยกับคอมตัวเองผมไอ้เหี้ยแฮปปี้เอนดิ้ง That's enough. The days of staying home and reading detective stories are like a dream now. By the way, Traveler, we saw a lot of things worth investigating just now. Even though the วันอาทิตย์ให้พี่ไปเจอที่ไหนดีอะตรงบีเดสปะกับพี่แอน judging ปะ from what he said at the end, วันอาทิตย์เหรอ จะไปกี่โมงยังไม่รู้เลย ลิสต์ร้านมาก่อนไหมจะได้ไม่เกินเพราะผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะไปไหนถ้าจะบางขุนเทียนก็ได้หรืออยากจะแบบดิ่งไปไกลหน่อยก็ได้ แล้วร้านที่บอลบอกมันยังไงนะไกลไปปะ น่าจะจริงๆอยากพาแม่ไปด้วยเพราะว่าพ่อไปต่างจังหวัดนะมีแม่คนเดียว ก็เลยบอกไงว่าบอลพี่ก็ชวนแล้วก็บอลแล้วแต่บอลเลยอันนี้แล้วแต่แม่ด้วยพี่ไม่ติดพี่แอนไม่ติดพี่คุยหมดแล้ว เดี๋ยวไปนั่งเช็คดีกว่าแม่อยากกินบางตะเดี๋ยวอยากพาไปบางตะบูนเพราะว่าแม่อยากซื้อเนื้อปูจากบางตะบูนกลับบ้านเอาไปดิไอ้เหี้ยแต่พ่อกูเลี้ยวตรงไหนของนี่วะไม่ต้องซีเรียสเรื่องเงินนะค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยกูกด F ที่แม็กอีกแล้วไอ้บอลอะไรนะกูกด F ที่แม็กอีกแล้วพักผ่อนไหมจ๊ะพักไม่ได้งานอยู่ในหัวเหมือนกันน้องไอ้เหี้ยอย่าคิดนะว่างานอยู่ในหัวเป็นอยู่คนเดียวทางนี้ก็อยู่ในหัวเป็นเหมือนกันขิงบ้างเดี๋ยวบอลจะเครียดอยู่คนเดียวเพราะพี่ก็เครียดเหมือนกันไอ้เหี้ยรู้ว่าทำอะไรเยอะดีว่าไงเราติดขี้เกียจไปแล้วขี้เกียจบ้างก็ได้ไม่เหนื่อยขยันเกินก็เหนื่อย The Duke said that he was willing to go out of his way to show respect for Nervalet, right? So we at least need to try. But Paimon hasn't gotten a clue where we should start our investigation. You mean...เดี๋ยว5%แล้วรีบคิดก่อนจะได้พับจอแล้วก็เก็บความเป็นกระเป๋าแล้วพี่ให้ทำงาน Fortunately, based on his attitude, it looks like the Duke sees Linny as just another inmate. We worked so hard to help clear Linny and Lynette's names, and yet we turn around and bam! He's in prison anyway! Oh, right! Linny and Lynette are from the House of the Hearth. They work for the Knave, so they could be here to investigate too! Huh? Oh, it's a card! Paimon didn't notice it earlier. It looks like a magician's prop. Lenny must have left it here. He's in prison and still doing his little tricks, huh? Let Paimon have a look.
It was nice to bump into you again. Let's catch up in the production zone tomorrow. What in the world? It's written like he's greeting a buddy on the street. Paimon thought he'd write something important. If you say so, we can ask him what's going on tomorrow. Let's get some rest now. Hey, you're finally awake! Well, it's Paimon's first day as a prisoner. Last night, Paimon dreamed about getting interrogated by the guards until Paimon told them everything, and then Paimon woke up. Hey, come on! It's just a dream, okay? Paimon wouldn't really squeal. Maybe. Hey, lazy bones. What are you still doing here? If you don't want to starve, then get yourselves over to the production zone. Sorry! We're going right away! What the fuck เฮียเปียกแม่งพกชุดปิกนิกไปด้วยวะ Reduced to just standing around. How absurd.โอเคไกด์ไลน์ชุดแรกเสร็จ1 ใน 16 อันส่งให้ดีมดูพวกนี้ก่อนทำที่เหลือถ้าดีมโอเคกับสิ่งนี้ก็ไปต่อได้โอเคเรียบร้อยต่อได้เย้ขี้เกียจแล้วบอลขี้เกียจเกินขี้เกียจแล้วขี้เกียจอะไรจ๊ะขี้เกียจทุกอย่างอยากอยู่เฉยๆแล้วก็นอนกินไก่กับเฟรนช์ฟรายโอ้อ้วนเกินโอ้ยนี่ความฝันเลยนะความฝันก็อ้วนได้พี่ไอ้นี่อย่ามาลิดรอนสิทธิ์ในการฝันของฉันนะแค่ฝันไม่อ้วนหรอกอะไรนะแค่ฝันไม่อ้วนหรอกอ้วนนะเดี๋ยวพี่สั่งจริงไงไม่สั่งหลับตาอยู่แต่ปากเคี้ยวงุมกับผมเนี่ยไม่สั่งพรุ่งนี้สั่งเดี๋ยวลองมีคนมาช่วยกินเพราะจะสั่งถังใหญ่มาคราวที่เรากินอยู่2 วันก็จะหมดยี่ต้องถือมากินออฟฟิศด้วยไก่แม็กเป็นไงไม่รู้เพราะว่าแม็กไม่ค่อยมีโปรโมชั่นเลยแบบนี้รอไปก่อนนะจ๊ะแต่ไก่ KFC นี่จัดโปรบ่อยเลยขยันคอลลาบอเรทกับชาวบ้านเขามันฉุดล้างความคิดพี่ไงอาทิตย์ที่แล้วพี่ยังบอกว่าอยากกินแม็กสักครั้งไงนี่มันโดนฉุดล้างความคิดกลับอะไรเห็นไหมจริงกันนะการตลาดมันมีผลกับชีวิตอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะสั่งไก่มากินแล้วก็กดซื้อประกันการเดินทางเพื่อเอาผ้าห่ม1 ผืนมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้การตลาดชัด
ไม่แล้วตอนบอลไปคราวก่อนอ่ะที่บอลไปเซี่ยงไฮ้อ่ะใครซื้อประกันอ่ะพี่ซื้อไม่ใช่พี่หรือบอลซื้อเองปะญาติ ผม ซื้อ ก็ซื้อให้ผมซื้อให้ญาติ ซื้อเจ้าไหน จำไม่ได้ดิ บอลเป็นคนซื้อใช่ไหม ผมเป็นคนซื้อน่าจะต้องไปรื้อเมลอ่ะ อ่า พรุ่งนี้แล้วกัน ถ้าผมโยนชื่อเจ้าก็มันจะนึกออกไหมอ่ะพรุ่งนี้ก็ได้รื้อให้หน่อยดิอยากรู้ผมใช้เมลไหนจอง ชับปะวะใช่ชับปะหรือจำ ชับ ไม่ได้ นี่ เล มัน ย ประกันรถชับมันประกันรถยนต์ผมเด้ ชับก็มีประกันต่างประเทศการเดินทางด้วยน้อง ผมใช้เมลไหนอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเมลเราก็เยอะซะด้วยดิมีนะมีชับมีชื่ออะไรวะซัมโปะใช่ไหมมีซัมโปะมีอาริอันส์พี่ซื้ออาริอันปกติแต่ว่าหลังๆพี่เริ่มเทใจมาจาก MSIG แล้วที่มันขายโดยไอ้เกตนาคินพัทระเนี่ยแหละเพราะมันชอบจะมีโปรโมชั่นแบบเนี้ยซื้อประกันแถมของซื้ออะไรกูก็บ้าการตลาดซื้อแล้วได้ของก็เอาฟรีรอเลย ไม่น่าใช่ชับ มีหลายเจ้าอยู่แต่ว่าต้องถามว่าเจ้าไหน ผมเจออะไรเข้าซะแล้ว สแปมเหรอ ไม่ใช่โอ้โหตัวฮาเลยเย้ยแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงนะ ไม่ทำไม่ใช่ครับผมปิดเกมแล้วโอเคปิดเกมก่อนเล่นเยอะไปแล้ววันนี้เรียบร้อยปิด